Shalom jemaat yang dikasihi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Kami ucapkan selamat datang di Gereja GBKP Runggun Yogyakarta. Pada hari ini kita akan memulai ibadah kita. Maka dari itu, kita naikkan pujian kita, Yesus Kam Kap e. Bas kerina kegeluhen bas doni, Yesus Kam kape. Karena terang jadi gelap, jagaina paksa aku tunduk pe, Yesus Kam kape. Cukup kena keperluanku, la pernah itadingken. Kawalina aku, bas kerina perdalanen geluhku, Yesus Kam kape, Yesus Kam kape. Kuangkat tanganku, puji sembahku. Nawariku, kerina salahku, kecibalenku. Enda geluhku, sendah seh pagi. Man sada tuhu, Yesus Kam kape. Bas aru ateku, ras kote tendingku, itatangna, Yesus Kam kape. Ingan ku cicio, bas udan mederas angin meteh, Yesus Kam kape. Terpuji nama Tuhan atas puji-pujian yang telah kita sampaikan kepada Tuhan. Kita mau angkat lagu pujian kita di hari Minggu yang indah ini, Tuhan Teman si Tuhu-tuhu. Kam semua orang tua kami. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, o Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediatndu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja. Puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, la min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negutkan ku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku. Puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah serasa lalap, serasa lalap. Kam Yesus Kristus maba dame, si mereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, la min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negutkan ku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. kita masuk ke dalam rangkaian ibadah kita, kita angkat satu lagu pujian lagi, Satu Hal yang Kurindu. Shalom, horas, mejuah-juah, juah-juah, Jahowo. Selamat wari Minggu man banta kerina, Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ikut kebaktin bas gerejanta enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. I bas wari enda Dibata mpersada kita i bas keleng ateNa. I bas menaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, update dana penggalangen guna pembangunen ras renovasi gereja per tanggal 19 Juni 2025, janji i man runggun buena 858.940.000 rupiah. Galang dana klasis buena 2.807.153.353 rupiah. Galang dana klasis si enggo itransfer ku runggun buena 2.627 juta rupiah. Momo selanjutna, momo si peduaken, informasi kantong kolekte i bas ibadah kebaktin Minggu tanggal 22 Juni 2025, emkap kantong si pemena guna kolekte umum, kantong si nomor 2 kolekte UEM, ras kolekte ku lebe, kolekte pelantiken BPMK, GBKP Klasis Bekasi Denpasar. Momo selanjutna, surat pindah anggota. Enggo ikirimken surat pindah anggota ku Badan Pekerja Majelis Jemaat GKI Pengampon kerna kepindahan keanggotaanta turang seninanta si tergelar Eni Maisa Brena Beru Sembiring Kembaren. Seterusna, wacana kerna nukur taneh si inganna tempat i selatan gerejanta, sebelah gerejanta enda, si belangna kira-kira 600 meter persegi, guna tujunna emkap pebelang lahan gerejanta. Momo selanjutna, emkap momo si pemena, Pendeta Runggun, Pendeta Julia Pratena Beru Tarigan M.Si., muat cuti i bas tanggal 3 seh tanggal 9 Juli 2025. Perwakilen runggun i bas sidang Majelis Klasis GBKP Klasis Bekasi Denpasar si enggo ilakoken i bas tanggal 19 seh tanggal 22 Juni 2025 i Hotel Ramada by Wyndham Yogyakarta, emkap Pendeta Julia Pratena Beru Tarigan, M.Si. sebagai Ketua Runggun, Pertua Esra Deardo Purba selaku Sekretaris Runggun, ras Diaken Rimelia Beru Brahmana sebagai Kabid Diakonia. Pelantiken Badan Pekerja Majelis Klasis Bekasi Denpasar periode 2025 seh 2030 ilakoken i bas wari enda, Minggu 22 Juni 2025, ielai Pendeta Moderamen GBKP nari. Seterusna, runggun ngataken bujur man turang seninanta si enggo nehken persembahan ras persembahan pengataken bujur si tergelar na ras pendetanta, Pendeta Julia Peranenta Beru Tarigan ras No Name. Data-data banci sinen i bas momo gerejanta minggu enda. Ras momo PJJ kategorial si deban banci sinen i bas momo gerejanta. Sibar em momonta minggu enda. Kata Penaruh. Minggu enda igelari bagin minggu-minggu kenca Trinitas. Ertepaten kita wari enda Minggu Uem. I ja kita ersembah, muji ras mpermuliaken gelar Tuhan. Minggu enda i bas liturgi HKBP nari, bage pe enggo isesuaiken ras liturgi GBKP, perban wari enda lit kita pelantiken BPMK si mbaru Klasis Bekasi Denpasar. Terpuji gelar Tuhan, i ja pulung lako meteguhi persadanta i bas Kristus arah gegeh Kesah Si Badia. Si jadi tema e me sue ras Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda, ersada sora muji Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerina. Guna si e, sehkenlah pujin-pujinta man Dibata, si enggo ndekehken pingko-pingkonta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 325 ayat 1 ras 2, Tuhan si tengah-tengahta. Mari, perpulungen banci kam tedis. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi Penebus, i bas gelar Kesah Si Badia si nemani kegeluhen manusia. Amin. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Haleluya! Haleluya. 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 Marilah ras kita ertoto. O Tuhan, Kam kap kegeluhen ras si mperdameken kami. Tek kami Kam mpepaguhi kami i bas erkiniteken nandangi Jesus Kristus, si enggo mereken ku kami Kesah Si Badia, segelah tetap meriah ukur kami kerina. Tek kami Kam enggo ncurcurken KesahNdu si Badia, guna mere kepentaren man kami kerina. Segelah KataNdu si Badia reh tangkasna bas kegeluhen kami. Bahanlah min pusuh kami dem keriahen ukur i bas erberita kerna keselamaten e. Tek kami, Kam enggo mpegegehi tendi kami, segelah tetap setia ngikut Kam alu kiniteken si paguh ras benar. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kundul kam kerina. Mari sibegiken persembahen pujin i bas tim doa bage pe Saitun GBKP Runggun Yogyakarta. Terpuji Tuhan, arah persembahan pujin, tim doa ras Saitun GBKP Runggun Yogyakarta. Tuhan masu-masu kam kerina, orang tua kami, kekelengen kami, sehat mejuah-juah, terus perkuah ate Tuhanta. Seterusi ku bas liturgi kebaktinta, turang ras senina, 10 pedah Dibata si niogeken kita paksa enda, e me bagin pemena seh peteluken. Si pemena, Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Si peduaken, ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku Tuhan Dibatandu si percemburu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusurna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku, ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Si peteluken, ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalah gunaken gelarKu. Enda me telu bagin 10 pedah Dibata si jadi ikuten bas kegeluhenta. Mari sipindo gegeh ras pengkawali Tuhan, segelah tek kita ngasup ndalanken perentahNa. O Tuhan, tek kami Kam pegegehi kami ndalanken sentudu ras perentahNdu. Amin. Ende-enden pengakun dosa, turang ras senina, mari situlihken kerna perbahanenta si enggo lewat. Megati kal kita erbahan si la mehuli i adepen Dibata, bage pe la ngikutken kataNa. Patut nge kita ngaloken pernembeh ate Tuhan, tapi erkiteken keleng kal ateNa nandangi kita, e maka ialemiNa me dosanta. Mari tole, sipindo pengalemi dosa man Dibata alu ras kita ngendeken Kitap Ende-endenta 328 bagin pemena ras peduaken teruh kayu silang. ras senina, adi siakuken dosanta man Dibata, e maka ialemina me kita. Tek kita, ibersihkenna me kita i bas kerina dosanta nari. E maka mari kita reh ku adepen Dibata, guna ngakuken kerina dosa ras kelepakenta si bengketi paksa teneng. Song leader ngendeken Perkuah Atendu. Mari sigejapken kerina ras perpulungen Tuhan ngatakenca perkuah atendu Tuhan i bas ende-endenta kerina. O Tuhan, si erkeleng ate man kami kerina manusia. Tep-tep kami ngadap man baNdu. Igejap kami maka perlu kal kami kerna keleng ateNdu i bas kegeluhen kami. Perban si e me kami reh ngadap man baNdu alu kiniteruken ukur. Ngaku kami maka megati kal kami ngelup i bas dalanNdu nari. Ula min Kam ertaktak kerna dosa kami, sabap labo ngena ateNdu kematen kalak jahat, tapi ngena ateNdu kalak si robah dingen jera segelah ia selamat. Tek kami, enggo ialemiNdu salah ras dosa kami. Erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, tek kami, enggo icurcurkenNdu pe pasu-pasuNdu alu kuasa Kesah Si Badia, segelah malem ate kami, segelah ngasup kami erlebuh man baNdu, ras segelah kerina kata, perbahanen, ras perukuren kami tama kemulian man gelarNdu si badia. Amin. Turang ras senina, mari sidengkehken padan Dibata kerna pengalemi dosa. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Kemulian man Dibata i bas ingan si meganjangna. Amin. Turang ras senina, Dibata enggo dengkehken pingko-pingkonta. Enggo ialoina pe kita. Enggo ialemina kita. Enggo imenangkenna kita i bas kuasa dosa si mabai kita ku bas kegelapen ras kematen. Tuhan Jesus enggo nangkih ku Surga guna pesikap ingan man banta kalak si erkiniteken man baNa. Perban si e, mari kita erberita kerna keleng ate Tuhan e. Turiken pe man sekelewetta si langa nandai Tuhan. Alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP 269, Enggo Masap Dosangku. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas padan si ndekah nari, Kitap Nabi Miha, bindu 7, benaken ayat 14 seh kari ayat 20. Ogeken kami secara tunggal mimbar enda nari bagenda, nina Miha bindu 7 ayat 14 seh 20. Permakanilah bangsaNdu, o Tuhan, bangsa si enggo ipilihNdu, si ringan serap-serap i bas kerangen, i tengah-tengah taneh si mehumur. Berelah ia nggagat i Basan ras i Gilead, bali ras si nai. Cidahkenlah tanda kuasaNdu man kami, o Tuhan, bagi si bahanNdu tupung itaruhkenNdu kami ndarat i Mesir nari. Bangsa-bangsa ngidahsa, janah mela iakapna, aminna pe ia megegeh. Itutupna babahna alu tanna, dingen pasek cupingna. Njoler ia i bas abu desken nipe. Reh ia i bas benteng-bentengna nari alu nggirgir dingen mbiar. Alu gentar reh ia ndahi Tuhan Dibatanta. La lit Dibata si deban bagi Kam, o Tuhan. IaleminNdu dosa-dosa bangsaNdu si tading denga. La Kam nembeh rasa lalap, tapi meriah ukurNdu ncidahken kekelengenNdu si tetap man kami. Mekuah ka ateNdu mulihi kempak kami. Dosa-dosa kami iperjakiNdu, jenari iambekkenNdu ku teruh lawit si mbages. IcidahkenNdu kekelengenNdu si tetap ras ukurNdu si la mobah-obah man bangsaNdu. Kesusuren Abraham ras kesusuren Jakup, sue ras si enggo ipadankenNdu alu sumpah i bas paksa Sinai nari. Seh jenda me pengogenta. Mari sialoi Kata Dibata bagin pemena enda alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 412 bas toto. bas kita ertoto. I bas keleng atendu, o Bapa, kami reh ndahi Kam i bas wari Minggu enda. Ipeatanken Kam kami nembah ku lebe-lebendu si badia. I bas erbage kekurangen keterbatasen kami, kelemahen kami sada minggu enda, ipengasupndu denga kami reh ndahi Kam, Tuhan, bagi belkih si mejehe nandangi lau si maler, bage muas rusur tendi kami nandangi Kam. E maka ate kami megiken katandu, Kam si ngerana arah kemahenNdu si ipakeken Kam wari Minggu enda. Jenari ajari kami ngaloken ras ngertiken, terlebih pe pegegehi kami ndalankenca tep-tep katandu si dengkehken kami, gelah la ia mentas bage-bage saja i bas kegeluhen kami, tapi ringan ia, turah ia i bas pusuh kami dingen erbuah i bas paksana, mereken ulih teridah arah lagu langkah kami si tep-tep wari. Ngerana Kam arah kemahenNdu, Tuhan. Pimpinen Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina i bas ingan enda. I bas Kristus Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si mehamat, kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi palas khotbah i bas wari Minggu si sendah, bas tengah-tengah gerejata, maka sendah agendata e me Minggu UEM, United Evangelical Mission, ibuat i bas Roma 15 ayat 1 seh ayat 6. Ogeken kami bagenda Kata Dibata. Bahanlah si ngena ate kalak si deban. Kita si megegeh kinitekenta arus nampati kalak si merampek kinitekenna, guna mersan babanna. Ola dirinta saja siukuri, tapi sekalak-sekalak kita arus mperdiateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenna. Sabap Kristus pe labo diriNa saja iukuriNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Isak-isak kalak si ngisakken kam enggo idabuhken man bangKu." Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia isuratken ngajari kita gelah erpengarapen, erkiteken kesabaren, ras pergegeh ibereken Pustaka Si Badia man banta. Mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh, erbahanca ersada ukurndu kerina erkiteken Jesus Kristus jadi usihenndu. Gelah kerina kam, alu ersada sora, banci muji Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Seh i jenda me sehna palas Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta, alu tema si enggo sikapken khusus i bas wari Minggu si sendah, emkap sada sora muji Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukurta kekelengen ni Tuhan, sada kesempaten si meherga, wari Minggu si sendah, banci radu ras kita kerina pulung, raduken pe utusen-utusen majelis runggun i bas belang-belang Klasis Bekasi Denpasar, rikut pe kerina serayan Tuhan si banci radu ras kita pulung, bage pe kerina kekelengenta si idapeti kita i bas GBKP Runggun Yogyakarta enda. I bas wari Minggu si sendah, raduken pelantiken badan pengurus, badan pekerja Majelis Klasis BPMK i bas tengah-tengah gerejanta, maka sendah pe raduken si e kita emkap ngerayaken Minggu UEM, United Evangelical Mission. I ja maka GBKP jadi salah sada anggota i bas persekutuan gereja telu benua, Eropah, Afrika, ras Asia. Janah enda benana emkap i bas gereja-gereja Lutheran, e maka ula kita mamang sendah liturgita, liturgi HKBP si beraliran Lutheran, si tentu sistematika liturgina deba la seri ras sistematika liturgi Reform tah pe gerejanta Kalvinis. Janah i bas telu benua enda kita enggo bekerja sama, GBKP mulai tahun 70 aktif luar biasa. Anem gia kita adi Sumatera Utara satu-satunya, ya. Adi bas Sumatera Utara satu-satunya gereja Reform. Lang sidebanna Lutheran. Ya, peserta anggota Sekber UM i Sumatera Utara. Tapi kita genduari desken sada anak kandung. Anem gia enda rehna i bas Jerman nari. Padahal gerejanta rehna i bas Belanda nari. Tapi kita enggo jadi sada bagin kekelengen ni Tuhan, janah si menarik i bas kerjasama United Evangelical Mission enda, lit lima pilar i je program-program si ibangun, emkap menyangkut advokasi, ya, enda erbage-bage pergumulen si berkaitan ras hukum, bage pe ras hubungen antar gereja, partnership, pertukaran-pertukaran volunteer, ya, selatan ku utara, utara ku selatan, bage pe selatan ku selatan gundari tekanken, antara kita hubungen antar gereja anggota Sekber i bas Indonesia, enda pe enggo sijalin pama bagi GBKP kerjasama ras GKE, bage pe ras Mentawai, ras Gereja Tanah Papua, enda pe iinisiasi i bas kerjasamata ras Sekber UM. Bage pe bas bidang diakonia, bencana-bencana alam, adi sanga kita kena bencana alam Sinabung, maka partner UM enda seh kal lalana nampati kita. Rikut pe i bas bidang evangelisasi, pengaparen Injil, i bas erbage-bage kondisi negara si telu benua enda, rikut pe ras bidang pembangunen, janah pembangunen e khususna bas pembangunen manusia, hampir kita GBKP lenga pernah ngasup mereken dana untuk program doktoral S3, tapi arah kerjasamata ras UM maka hampir kerina dokter-dokter i bas doktor teologi i bas gerejanta adalah sampati danana arah kerjasamata enda. Tapi si perlu siidah bagi tema kari sendah ras penekanen sada sora muji Dibata, ras lit kari penekanen arah surat Paulus enda ndai, rutang si megegeh nandangi si kote, ya. Maka i je yang kuat menanggung yang lemah. Engkai maka gundari enggo lit kolekte ekstra, ntah pe kolekte khusus UM? Enda pe situhuna erkiteken mulai litna pergeseren kekristenen. Si ndube megegeh kal i bas Eropah kekristenen, jah nari rehna ku kita. Tapi justru i bas paksa gundari, kita nge si lit i jah panditata. Lang gelgel ia nge si lit bas kita, Groothuis, Pendeta Groothuis pamana, si cukup mbue maba perubahan i bas pembangunen i bas GBKP. Tapi gundari panditata nge si jah, labo panditana si lit bas kita. Pendetata Albert Purba, pendetata anak pendetata MP Barus, salah sada Abram i jah, pendetata Norita. Justru ia gundari i jah erdahin, perban memang secara de facto uga penurunen kekristenen i Eropah, baik secara kuantitas, bage pe secara kualitas. Adi sinin i bas Google, maka 300 ku 400 ribu tiap tahun penurunen kekristenen, jumlah kekristenen i Eropah, i Jerman. Adi bas Google informasina, i Belanda 44% Kristen, tapi sanga kami jumpa, bas 2 tahun si lewat kami jumpa ras Paul Newman, kempu Pendeta J.H. Newman si reh ku kita nai. Ya, pendeta si peempat, si peteluken, H.C. Kruit, Van den Berg, Joustra Newman, peempatken mungkin ya, ya. Kempuna si kami jumpa, maka justru angka si singetkenna sekitar 17% nari ngenca kekristenan i Belanda janah e pe labo tutus. Bage. Ertina kekelengen ni Tuhan justru sendah minggu UM, jangan lagi berpikir apa yang diberikan gereja Eropa kepada kita. Tapi justru GBKP harus bangkit menjadi gereja yang bermisi. Janah e i bas dua dekade enda enggo jadi sada komitmen si tuhuna bas keputusen gerejanta. Tapi perlu keberanian GBKP mengeksekusi misionaris-misionaris. Misionarista gundari banggong-banggong denga, maka ngasup kalak ah Jerman labo perban biayata. Tapi perban ia denga ka biayaisa kegeluhenna. E ia kira-kira. Jadi, bas lima bidang pelayanan UM ndai, enda me maka lit kari sada kolekte pe guna UM bas belang-belang GBKP. Guna banci enda mendukung dana program-program si i bas kerjasamata. Jenari kekelengen ni Tuhan, maka kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu si sendah. Arah Roma, bindu 15 ayat 1 seh 6. Sada kebiasan Paulus, i bas awal surat lit dua si megati ilakokenna. Awal-awal suratna, kenca salam maka biasa ia menjawab pergumulen-pergumulen jemaat secara spesifik. Tapi lit ka si peduakenna di khusus Roma, di awal surat ia membahas tentang apa arti, ya, beriman, apa arti percaya kepada Tuhan, kai ertina erkiniteken. Janah ia banyak berbicara tentang teologia, tentang pengajaran. Tapi hampir kerina suratna, i bas akhir surat Paulus, ia banyak berbicara tentang etika, ya, orat nggeluh. Mbue ia ngerana uga kita ndalani kegeluhenta secara praktis. Ajaran-ajaran praktis. Prinsip-prinsip nggeluh. Janah i bas Roma 15, enda siidah uga kerna ajaran prinsip etika. Orat nggeluh si ajarken Paulus i bas suratna enda. Maka si perdateken, inti i bas ayat 1, kita si megegeh nampati kalak si merampek kinitekenna. Ya, adi si perdateken, intina i je si megegeh rutang man si lemah. Yang kuat menanggung yang lemah. Itu etika Kristen. Ya, itu etika. Janah em eklesiologi. Pemahaman yang benar tentang gereja, yaitu yang kuat menanggung yang lemah. Paulus berbicara eklesiologi di 1 Korintus pasal yang ke-12. Dia menganalogikan gereja itu seperti tubuh. Bagi kula, ya. Perdateken kula, nina Paulus, ringring si mereha, ringring si lemah, justru dilindungi berlipat kali. E maka, i bas kulanta, em eklesiologi, pemahaman gereja yang benar seperti tubuh. Kai kin ringring si kote? Apakah anggota tubuh yang lemah? Mata. Mata lemah, sitik lagia abu bengket ku mata, maka luar biasa dampakna ku bas kula secara keseluruhan. Erdandanken mata lemah, maka i bas anatomi tubuhta perlindungen man mata enda luar biasa. Lit kelopak mata, lit bulu mata, lit alis mata. Janah dari dalam ada air mata, membersihkan ketika ada kotoran yang melekat. Itulah gereja. Gereja itu melindungi, memperhatikan yang lemah. Aku rusur kusungkun perpulungen e. Apai nge teremen pulung i bas jabu kalak si rajin asangken kalak si jarang reh, ningku. Ya, si rajin pendeta, nina. Adi jarang ia reh, ya, merarak kalak reh, naka. Jadi, gerejanta lenga mengandung, memahami eklesiologi yang benar. Kalak si jarang reh e itu kategori lemah secara iman. Justru orang yang lemah harus berlipat kali mendapat perhatian. Yang kuat memperhatikan yang lemah. Jadi itulah gereja yang hidup. Em gereja, beda ras politik. Adi politik megati, ya, yang lemah itu menjadi objek, menjadi proyek. Berbeda. E maka da kam, i ja gereja berdiri dalam eklesiologi yang benar, i je maka nggeluh alu kuat. Engkai maka Paulus ngerana kita si megegeh kiniteken, kita yang kuat menanggung yang lemah? Lit i jenda si idah piga-piga kasus i bas surat Rom enda. Si pertama, lit kalak si, adi sioge Roma 14, lit kalak si nina, aloken kalak si merampek kinitekenna. Kai jenda merampek kinitekenna? Si hanya memantangken erbage-bage pangan. Ya. Lit i je i bas pasal 14, adi sioge pasal 14 bindu 14, maka lit i je kelompok kalak si gulen-gulen capanna, vegetarian. Nah, ayat 3, ya. Ada kelompok vegetarian, lit deba kai pe panna. Nah, adi nai biologi, erlajar biologi kita omnivora, ya. Adi kalak Karo enda omnivora plus, mungkin, ya. Engkai maka plus, kuinget pengalaman emeritus tertambar ku Penang. Jadi lit jah ndai daftar pangan-pangan si la banci ipan kenca ia check up, general check up, ceritaken emeritus enda bangku. Lit daftar pangan si banci pan, si la banci pan. Jenari perban ia hobi man B1, dungna perban la lit jah ndai daftar B1. Ya. Nungkun ia, "Kalau anjing gimana, Dok?" "Oh, itu bukan makanan," ya, dokter sengget dokter ndai. Jadi kalak Karo enda si la man panganen kin pe panna bage kira-kira maka omnivora plus bage kira-kira, ya. Pengalaman emeritus tangi Penang. Jadi kalak si antara vegetarian ras si man daging, lo perlu sipandang-pandangen e kira-kira nina Paulus. Adi la panna e, ya, peturut saja, hormati saja ia uga litna. Uga kin rikutken kepercayaanna bage, sipeduaken kerna wari-wari. Lit wari-wari penting man kelompok jelma, lit wari-wari seri wari-wari enda. E pe lo perlu pertentangken ya Paulus. Lit kelompok anggota ente, enda wari spesial, enda wari istimewa, enda wari khusus, labo dalih. Tapi lit ka umpamana bas perpulungen e, wari-wari enda kerina permuliaken Tuhan nina, e pe oke, ya. Jadi, si perlu nina Paulus, si apai pe pemahamenta, si penting wari-wari e kataken bujur man Tuhan, eng si penting. Mengucap syukur setiap hari. Tah wari kai gia bandu gelarna, si penting permulia Tuhan. Si peduaken pergumulen maka yang kuat menanggung yang lemah. Jadi adi lit kin bagenda warina, bagenda warina, adi bage denga pemahamenna, aloken ia lebe, lo perlu hakimi. Ya, lo perlu hakimi. Aku mengket rumahku e pagi-pagi maka malem ateku, lo dalih ikutken pagi-pagi. Bagi gelgel kalak Karo tradisina pagi-pagi mengket rumah. Ope la nengkabang. Bage kap nai kepercayaan Karo bage. Ya, ope la nengkabang enggo harus pindah rumah, sumalin jabu umpamana. Lo dalih, adi bage denga tapi ergai ia, tapi labo kita ngading kelengi ia, gelah sada paksa banci bertumbuh pemahamenna. Jenari si peteluken ikataken Paulus i je si jadi kunci e me kap umpamana masalah ula kam jadi batu antuken. Yang paling penting dalam komunitas kita, ula sempat aku jadi batu sandungen man bandu, jadi batu antuken man bandu. Adi bage kam, kuergai kam bage. Janah ula kebebasenku perban aku la bagi kam, umpamana contoh, ya. Bas panditata saja, bas pandita-pandita GBKP, erbage-bage pemahamen lit nge i bas erti. Pandita-panditata pe cara kegeluhenna ras pilihen kegeluhenna la seri sada ras debanna. Lit memantangken minyak si ibuat i bas minyak kelapa sawit. Lit, ya. Asal bas minyak kelapa sawit la yang nggit. Itu merusak alam nina, la dalih regai ka ia bage. Tapi di kita pe minak jelantah ka pe si inem, si goreng, ula kai merawa mo bage kin. Oh, minak jelantah inem enggo keri. Ertina i je me, uga gereja ya, ula ketika si kita pecah. Arus sada soranta. Bas perbedaan e ka maka dewasa menerima perbedaan cocok kang jadi sasaran paling tahun enda. Perbedaan-perbedaan si lit. Jadi Paulus iketna i bas telu hal enda. Maka isimpulkenna i bas Roma bindu 15 ndai, kita si megegeh kinitekenta nampati kalak si merampek kinitekenna. La dirinta ngenca, adi bas surat 1 Korintus dia berbicara tentang kebebasan. Jangan menyalahgunakan kebebasanmu. Jangan memakai kebebasanmu menjadi batu sandungan bagi orang lain. Umpama banci pe kupan, paksa si konteksnya adalah daging-daging penyembahan berhala, ya. Lit kalak erpengakap adi enggo persembahken daging e i tiga, itu adalah sudah bagian penyembahan berhala. Adi si tukur si pan berhala ne enggo ersada ras aku. Ergai kalak si bage adi bage denga pemahamanna. Ula erkiteken kam enggo kak ndu bebas, ya. Ate-atendu man, padahal e jadi batu antuken man bana. Bagi temanta si ia mantangken daging B2 umpamana. La perlu lebe-lebe ne kita sipangani umpamana, lit kade-kadeta, sirgai ia. Jadi memang kita luar biasa, siban rusur, tiap kita erpesta, siban rusur si mantang. Ma hebat kandu kita enggo bertoleransi, em hebatna kita. Tapi adi ia rari raya, la pernah banna si tengka. Mungkin. Lang adi ergaina ka min kita, ya, kam si tengka enggo kaban kami, nina. Kita ngenca rusur ngukurken ia, ia la pernah ukurken, lo dalih. Dan itu berarti kita lebih kuat. Lebih kuat kita, karena kita ngergai ia si langa ngasup. Langa ngasup man ah ndai. Jadi justru di situ kita lihat, ya, etika hidup. Kita ngergai ia, anem gia la kita ergaina, labo dalih. La kita ergaina si tengka enda. Jadi ia, ya, kai kuncina i jenda lit dua ikataken Paulus, mperdiateken teman, ayat 2, ya. Ayat si pertama, ola dirindu nca ukurindu. Pemahaman ola dirindu nca ukurindu iterangken ayat 2. Sekalak-sekalak kita mperdiateken teman. Si menarikna, mperdiateken teman e, bagenda ban Paulus bahasa Karona luar biasa, ya. Terjemahan Karo jenda. Sekalak-sekalak kita mperdiateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah erteguhna kinitekenna, luar biasa enda. Bayangkenndu ya, adi seh kita ku level, seh kita ku level ayat 2, nina Paulus, "Ola dirindu nca ukurindu, ula dirindu nca ukurindu, perdiateken temanndu, janah ukuri," ya, adi bahasa Karo ndai terjemahkenna, janah ngukuri kai si mereken kiniulin, bayangkenndu, rukur kita gua maka mehuli ia. Kita mon-mon ma di ngukuri dirinta pe la ta sempat. Suruh kata ngukuri kalak ah. Dirinta pe la ta sempat ngukuri. Bage kap megati denga konsepta. Maka dah kam level si kataken Paulus i jenda adalah level memang kekristenan yang sudah berbuah. Karena prinsip buah tidak pernah untuk dirinya. Ma buah la pernah man bana. Jambe lo pernah man batang jambe, ya. Rimo lo pernah buah rimo man batang rimo. La pernah. Si hebatna durin, adi durin si nai lenga dari duli montong gundari meteruk-meteruk. Durin si nai meganjang. Perban ganjangna ia gelah ula siakap mesera, dabuhkenna bana adi enggo tasak ia. Ya. Bak nina, enda aku ke tengah nina, bage ka ertina ndai. Merbuah. Jadi erbuah e itu untuk orang, bukan untuk dia. Jadi konsep dewasa itu adalah memang berpikir untuk orang. Jadi adi nindu ya ciri-ciri kalak si langa dewasa, dirina susur kerina. Gelutna, ya, harga dirina bage, di level-level bage denga. Maka kerina e kamuflase, ya, main sandiwara denga kita bas kegeluhen enda. Tapi kalak si enggo selesai dirina enda me si iarapken Paulus, si memang berpikir ia untuk orang. Janari rehna kita berpikir untuk orang, itu keluar dari iman persekutuan kita dengan Kristus. Enda me si rusur pake Paulus di dalam Kristus. Adi suratna man Pilipi, banci keri cekndu piga kali kata di dalam Kristus, en Christo. Adi si nini jenda, maka enda si pake Paulus i jenda. Patron yang kita ikuti itu adalah Kristus, ayat 3. Sebab Kristus pe labo dirina iukurina. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Isak-isak si ngisakken kam enggo dabuhken man bangku." Kutukan yang diberikan kepada Kristus, kepada manusia, ditimpakan kepada Kristus. Artinya apa? Beban yang harusnya kita tanggung, ditanggung Kristus. Hukuman si harusna kita tanggung, ditanggung Kristus. Ertina kai? Si labo baginna persanna. E kap erti salib. Salib itu artinya adalah sesuatu yang kita pikul bukan karena kesalahan kita. Salib artinya adalah sesuatu yang kita pikul untuk kebaikan orang. Itu salib. Adi lit kesalahenta jenari iukum kita, e labo salib. Jadi kayu persilang e ertina erkiteken salah kekurangen teman, labo erkiteken salahta, tapi erkiteken menanggung teman. Adi erkiteken salahta labo kayu salib, kayu perbalbal. Ya. Hukuman. Tapi salib Kristus itu bukan karena salahnya. Tapi salib itu karena kesalahan kita. Kutukan yang harusnya kita tanggung, ditanggung Kristus. Enda ndai, istilah enda me si ipake bahasa si luar biasa, ya, arah Bunda Teresia. Bunda Teresia melihat kenosis itu, menafsirkan kenosis itu, maka katakan Paulus ndai, la dirina ngenca ukurina. Ya. Enda adalah teologia kenosis, pengosongan diri. Pengosongan diri dalam pandangan Teresia mengatakan, cinta itu dalam konteks manusia itu paradoks. Dan itu dialami kemanusiaan Kristus. Ya, dialami oleh kemanusiaan Kristus. Kristus kan 100% Allah, 100% manusia. Di dalam konteks kemanusiaannya juga mengosongkan diri itu paradoks. Itu ketika dia berdoa, "Adi banci min ula mentas calung e arah aku." Itu paradoksnya cinta. Kenapa? Memang kalau kita memiliki cinta, kadang harus kita menderita. Ya, engkai maka bage? Karena orang yang memiliki cinta ingin selalu berbuat banyak untuk orang. Itu ciri-ciri orang memiliki cinta. Jadi tanda-tandana kalak lit bas ia kekelengen, lit tena rusur banna man temanna. Labo ngidoi. Ya, labo rido. Jadi nina Bunda Teresia, kita menderita karena cinta, karena kita mau berbuat banyak untuk dia. Tapi kita memiliki keterbatasan. E maka mon-mon kasih tak sampai. Erkiteken lit pe sura-suranta la erkesehen. Ya. Jadi, enda si ialami i bas paradoks tentang cinta. Cinta itu kadang sakit. Karena ada harga yang harus dibayar. E maka dekam ise si katakenna cinta tidak mau bayar harga, itu bukan cinta. Ya. Tapi hanya cining takal. Ya. Nindu Sakeus. Sakeus ketika dia rindu kepada Yesus, dia berani meninggalkan atribut hidupnya. Ia kepala bea cukai. Ya, bayangkenndu adi gundari kepala bea cukai Jogja enda kita. Menggo metehndu gua e kegeluhenta. Londo ndoh se, ya. Beti. Sebelas dua belas nge Sakeus. Dari segi finansial, harga diri, price, bas kegeluhen e, kursi-kursi terdepan. Bagem dalam erti adi jabaten. Tapi bas kegeluhenna memang dia kesepian. kelungunen. Tapi ketika Kristus datang ke kota Yeriho, Dia meninggalkan segala atribut kehormatan secara manusia. Dan itulah sebuah atraksi kenosis dalam praktek manusia. Janah nindu, ya, pengosongan diri Sakeus itu sampai ke akarnya. Ketika Kristus datang ke rumahnya dan dia dilawat cinta ilahi, bukan karena dia paling baik, justru dia paling dibenci dalam kehidupan masyarakat. Bagaimana dia mengosongkan diri? Lihat. Apakah menjadi Allahnya selama ini? Yaitu harta, duit. Sakeus e duit, pikirna duit, pagi-pagi enggo duit, ciger duit, berngi pe sibuk kira duit. Tunduh ia nipina pe nipi duit, medak ia pagi-pagi kayamen ia babahna pe bau duit denga. Itulah duit bagi Sakeus. Tapi ketika cinta Tuhan melawat dia, dia berani mengosongkan diri. Setengah i bas ertangku, coba kalak si jago matematika, akuntansi, setengah i bas ertangku kubereken man kalak musil. Si enggo kutipu, kerina enggo tipuna, la lit lang. La pernah jujur Sakeus. I bas erbahan, adi jujur ia, orang tidak akan membenci dia. Justru karena dia tangan penjajah dan menindas teman sebangsanya. La pernah jujur kali-kalina, kulihken empat kali lipat. Siapa yang pernah kutipu, kulihken empat kali lipat, persen. Kuakap setengah man kalak musil, kemungkinen setengah ndai pe keri kerina. Berarti Sakeus berani hidup dari nol untuk mengikut Tuhan. Pengosongan diri, cinta itu berani bayar harga. Jadi untuk mencintai Tuhan ada banyak hal yang harus kita tinggalkan dalam hidup kita juga. Hobi-hobita si la jelas. Ya. Melala ka hobi la jelas. Apakah kita berani bayar harga untuk mencintai Tuhan, meninggalkan? Tadingken si. Dan Tuhan itu telah melakukan itu. Filipi 2 ayat 5 seh 11, ya. Itulah teologia kenosis, anem gia ia Dibata, la pertahankenna kedibatanna. Dengan kesadaranna sendiri, ia reh ku doni, seri ras manusia, nggeluh bagi manusia, nggeluh bagi sekalak budak. Di dalam kesetiaannya, dia mati di kayu salib. Dan oleh sebab itu Allah meninggikan dia. Seluruh lidah akan mengaku bahwa dia adalah Tuhan, dan semua lutut akan bertelut bahwa dia adalah Tuhan. Jadi siidah maka Tuhan Yesus enggo leben nadingken kerina si lit bas ia. Em dasar etika si iajarken Paulus i bas Roma 15. Yesus enggo leben e mereken contoh man banta. La dirina peratikenna, surga senang kal e. Rende ndai tim doa ndai ras orang tuata Saitun ndai. Ma mejile kandu ndai rende ndai. Mirip-mirip baka ndai malaikat ndai rende suari berngi sorga. Em tadingken Jesus. Gelah jumpa ia ras kam ras aku. Si lo jelas enda. Ya. Lo ka kita erpording kal. Adi la kin ban Tuhan. Lo jelas kal kita enda. Nggit ia jumpa ras kam ras aku, la kin luar biasa. Itulah Immanuel. Immanuel, Immanu Elohim. Tuhan yang sama dengan kita, bersama dengan kita. Em si enggo ilakokenna untuk alasan cinta. Kita berani bayar harga. Ya. Adi orang tuata si dekah, maeng kata-katana, "Lautan pun kuseberangi, gunung pun kudaki." Ntah tuhu talang mikin, cakap lagi lebe mege. Karena alasan cinta Paulus mengatakan teguh dalam pengharapan. Sabar nina ndai. Jadi bagenda maksudna, bas kita kegeluhen enda, lit mon-mon erbanca kita la sabar. Lit erbanca bene pengarapenta. Tapi adi keleng ate, La kita ngadi je. Orang tua la ia putus asa ngajarken anakna. Itulah teologia pengharapan orang percaya. Teologia pengharapan berkata, "Jangan pernah katakan tidak mungkin." E maka Nande Agustinus, bapa gereja abad keempat, selalu berdoa untuk dia. Dan tidak akan pernah anak akan tersia. La pernah terbuang anak e kalau ada pengharapan di dalam Kristus. 1 tahun totoken la bertobat, 2 tahun, 3 tahun. Seorang ibu yang menangisi anaknya melebihi kematian anaknya itu sendiri. Janah anak si bage ndigan pe la bene, nina sekalak pastor man bana ngapuli ia. Karena cinta kita memiliki pengharapan terhadap anak, nandangi perbulangen. Ya. Tah lit gia perbulangen dulu nga bagi ukur. Kam nande kami kerina. Aku kuidah bas Facebook ah, mon-mon lit pernanden tertuktuk nahena. Meratah silu-silune, kambal-kambalne. Potona, crek. Mis postingna ku Facebook, cuk, nina. Jadi idah kambal-kambalna si meratah ndai bas Facebook ah. Mis nterem kalak komen, ya. Jaka kam terantuk e, ebet eda. Meter malem ya, teman. Get well soon be, naka je bace, ya. Meriah kapna mbacasa komen-komen ndai. Engkai kandu maka postingna ndai? Perban perbulangenna la uratina rumah. La sungkun perbulangenna la kena kai kami nina lang. Dan itu kan sebenarnya kerinduan dia, dia mau perhatikan. Jadi nande te salah sada man banta perbapan kepeken dia butuh perhatian. Ya. Dilaki si bijaksana akan memberi perhatian nandangi ndeharana. Gelah urasur saya main Facebook. Umur 40, perempuan bukan hanya sekedar ingin dipuji, tapi butuh pujian. Karena dua pertanyaan yang selalu muncul, apakah aku masih cantik? Yang kedua, apakah suamiku masih mencintai aku? Perbapan pe lit nge masalahna, kuturiken permasalahan perbapan. Perbapan enda kam dilaki. Jadi bas pusuh dilaki lit bas ia erga diri soal tanggung jawab. Bas pusuh dilaki secara psikologi ya, ada rasa tanggung jawab bas pusuh dilaki. Memang kata dilaki ingetndu bas kata laklak, ya, dilaki laklak. Laklak itu kulit. Bahasa Karona kulit itu, bahasa Karo kulit itu laklak. Jadi laklak e adi kembang sepatu, bas bahasa Karona laki-laki. Kembang sepatu. Kembang sepatu itu pagar untuk ladang. Gelarna itu pelindung. Maka gelarna pe bas kita laki-laki, bas kata laklak nari nge. Pelindung juma. Jadi pelindung juma itu laki-laki. E ka maka adi dilaki labo melindungi, labo dilaki, dil ngenca. La lit lakina. E ka maka adi bulang-bulang laki ningen, pelindung kin ia mungkin. E maka adi lit idahndu dilaki memang lenga ia ertanggung jawab, dil denga nge. Saja nem gia ia dil, nindu ya, kata-kata untuk membangun. Sendah yang kuat melindungi yang lemah. Gelah kita ersada bagi tema, sada sora. Ula ndarat kata-kata si ncedai erga diri dilaki. Jadi si dilaki kami, melalang kami enda lo jelas kal me bage, ya. Sebagai bapa, umpamana tah bagi perbulangen, man kam nande kami. Ula ndarat kata-katandu si pertama merendahken perbulangen bas jelma nterem tah bas perpulungen. Lit kak deba meriah-meriah kakak nuriken kelemahen perbulangenna bas PA. Ia aku bapa si anu kundul ningku kundul nina ka. Sorry ya takluk tunduk perbulangenna man bana. Jangan, jangan. Itu ncedai. Terutama kata-kata, jangan kata-kata ndarat ncedai erga diri perbulangen. Umpamana, "Ih, perbulangen si la erbobot," nindu umpamana. Banci saja kami la erbobot, ya. Tapi ula kata-kata si ncedai erga dirina. "Nin min perbulangen bapa pagohah," nindu ka umpamana. Bandingkenndu ka perbulangenndu ras perbulangen kalak. Itu merusak, ncedai kal pusuh. Ya. Tapi lit kata-kata Moria si perlu i jenda menarik, Pak. Enggo latih kal kapndu me. Labo dalih, Pak. Lenga nge paksana nina Tuhan. Aku bangga kal ngenen kam. La pernah urak keleng ateku nandangi kam. Aku selalu ada untukndu, Pak. I love you full, nindu umpamana. Eda kam kurang-kurang pe ndai kin semangatna erdahin e, ntah semangatna ku gereja. Keke semangatna. Ya. La pernah lit perbapan jera ijunguti. Lang. Reh gutul nterem. Ya. Kelengi. E kap maka Tuhan pe lo kita jungutina. Tuhan pe labo kita pepekina, tapi korban kena bana. Gelah keleng atete banci mengubah, keleng atene banci mengubah kita. Man anak-anak pe bage, ya. Tulisen Khalil Gibran, ya, sidah enda sekalak penjaga Kristen, kalak Libanon, tapi ia Kristen. Tulisenna si menarik salah sada, nina, kerna anak. Anak adalah putra-putri kehidupan, merindu pada dirinya sendiri. Berikanlah sepenuh cinta kepadanya, bukan gagasan Anda. Menarik, luar biasa ya. Kalau adi kita kaji kata-kata Khalil Gibran enda luar biasa. Berikanlah dia cinta sepenuhnya, bukan gagasan Anda. Termen orang tua mengintervensi anakna, maka la konek. Dia bukan memberi cinta. E kap maka i bas sada retreat pernanden orang tua, adi banci putar kembali waktu. Ya. Ma labo sinyal ngatakenca enggo. Enggo gedang sa khotbah e. Sabap lit ka nai pengkhotbah, taruhken inemenna, kepeken situhuna gelah pengadi khotbah nge. Inemna ka, gedangna ka banna. Seh jang ndai nake. Jadi, Khalil Gibran ya, bas sada retreat disuruh menulis, ya, kalau waktu bisa diputar kembali, kai dage lakokenndu man anakndu ningen? Rata-rata, aku akan memeluk dia dengan cinta. Itu kesimpulannya, tah alu erbage bahasa, tapi kesimpulannya adalah, buen kita gelgel mengintervensi tempa-tempa kita lebih hebat asa anakta, tempa-tempa kita punana ia. Dia itu titipan lo. Yang kita perlu tanya, kai sura-surandu Tuhan man anakku enda? Dan satu hanya keinginan Tuhan, cintai dia. Selebihna Tuhan masangkenca. Sebab enggo lit bereken Tuhan man bana modal. Dia punya ide sendiri, jangan maksaken ide kepada dia. Tapi cinta kita akan menuntun dia menemukan dirinya dengan Tuhan. Adi anak enggo jumpa ras Tuhan, lo kebiaren japa pe ia, jok jenda pe ia kuliah, lo kebiaren adi enggo jumpa ras Tuhanna. Persoalenna, ada anak yang menyebut Allah itu Bapa juga trauma dia. Karena sosok bapa bagi dia bukan ayah yang melindungi tadi. E maka lit anak si la pang erlebuh man Dibata Bapa nina, sebab konsep bapa itu buruk di dalam benak anaknya itu. E maka gagasen ide si kataken Khalil Gibran, berikan mereka cinta sepenuhnya, bukan gagasan. Ya. Jadi em kepeken. Jadi enda si penting si idah, bahwa kasih Tuhan itu membuat kita bisa mengerti siapa teman kita. uga kita ras teman, uga kita ras keluarga. E maka banci kita ersada mengayomi, melindungi. E merbanca maka banci kita seh ku tema, sada sora muji Tuhan. Di antara gereja-gereja yang kuat melindungi yang lemah, di antara runggun pe bage, klasis pe bage. Klasis Bekasi Denpasar harus berpikir apa yang kita buat untuk klasis yang lemah. Itu baru gereja. Sebab kam salah sada klasis si megegehna i belang-belang 27 klasis GBKP enda. Seh maka berpikir, la perlu kam berpikir kai banci iban kalak ku klasis enda, tapi kai banci tole siban. Banyak potensi di sini untuk kebaikan GBKP secara sinodal. Itulah. Jadi secara partnership pe bage, UN pe bage. Adi gelgel Eropah nampati kita, gundari enggo lit subsidita nandangi kegiatan e. Ya, sekitar 304 juta tiap tahun GBKP mereken sumbangan dana untuk dana UM di luar kolekte si ban kita sendah. Itu artinya ada saatnya kita dibantu dulu beberapa puluh tahun yang lalu, tapi saatnya juga GBKP enggo kenca ngaloken kekelengen Tuhan, harus mengasihi Eropa. Eropa itu prihatin. Mate gereja i jah, hanya tempat selfie gedung gereja. E maka ula sempat kita, gereja itu jangan sampai kepada satu titik dan berhenti. Gereja itu harus selalu on the way, harus selalu dalam perjalanan. Gereja itu harus selalu menuju tempat-tempat yang harus dijangkau. Ula ngadi, ula enggo kenca dum, kai enggo pe enggo lit. Gerejanta enda kari enggo lit, Jogja enggo melala senndu. Bakal iruntuhken gereja, ibangun gereja, ntah tukurndu ka tapak sebelah. Ma bage. Lit kari paksana enggo lengkap kerina fasilitasndu, alu bage kita enggo banci tenang, lang. Asal tenang kam, iblis masuk. Gereja jangan pernah tenang dalam arti diam. Tapi gereja harus selalu berjalan, berjalan, berjalan menuju titik-titik yang harus dijumpai. E maka Yesus pe terus erdahin ia kidekah ia doni enda. Lo ia ngadi-ngadi, tapi terus ku kerina wilayah. Itulah gereja. Sendah pe pelantiken Badan Pekerja Majelis Klasista si enggo terpilih i bas sidang Majelis Klasis i bas berngi si nderbi nai. Ada lima harapan terhadap pimpinan Kristen paksa gundari. Si pertama adalah pemimpin yang teologis. Pemimpin yang teologis itu artinya adalah pemimpin yang selalu dekat dengan Tuhan. Dan kenikmatan pemimpin yang terutama adalah intimnya dia dengan Tuhannya. Adi sekalak pemimpin gereja la ndeher ras Tuhanna, jangan harap banyak dari dia. E si pemena, pemimpin si tandaina Dibata si layanina. Ula kari si layani kita pe lo si tandai. Kuja kami melayani. Ise si layanindu? Tuhan. Ise kin Tuhan e? Ya Tuhan. Nggak ada yang cerita yang lain dalam pengalaman kita. Orang yang intim dengan Tuhan banyak cerita yang harus dia ceritakan. E maka nindu kalak si ndeher ras Tuhan kurang tergen PJJ. E maka adi lit serayan Tuhan kiset PJJ, mungkin dia nggak ada mau cerita apa-apa. Karena belum bertemu dengan Tuhan hingga saat ini. Ya. Tapi adi ras kita Tuhan suruh bergaul, banyak cerita yang kita ceritakan, kebaikan Tuhan. Pengalaman kita tentang firman Tuhan. Itulah pemimpin yang dirindukan. Pertua diaken, guru KKR. Apa lagunya adik-adik? Ning si rusur. Laguna pe langa sisikapken. Nah. Ma dungna kai pe temana elap laguna mungkin. Temana, kai pe temana, Kristus terang dunia. Laguna tetap King Kong badannya besar. Karena nggak ada persiapan, misalnya ya. Adi guru KKR Jogja enda pasti mantap-mantap. Yang kedua itu pemimpin yang etis. Pemimpin etis artinya hidupnya itu berkarakter. La perlu kita ragu-ragu, enda sendah pemimpin. Pagi, gua kange pemimpin tandai titaka. Bagi paken diberu, rokcel, lit kap paken diberu enda rokcel. Akap rok celana, bage. Doh-doh nari, rok kap ia tita, deheri celana, bage. La jelas. Pemimpin etis itu adalah pemimpin yang jelas hidupnya. La perlu sioge mbue pustaka, geluhna pe pustaka. Itulah pemimpin. Hidupnya itu Alkitab. Tersurat i je surat Kristus. La kita ragu ngikutken ia. Enda ku ja kami babai ne, dia pemimpin umpamana, gugup jelma umpamana. Itu etis. Lihat, terlihat dia karakternya. Dia punya patron. Lit bas ia standar kegeluhen si la banci berubah. Seh maka la kita ragu ngikutken ia. Yang ketiga itu estetis. Pemimpin yang estetis itu adalah dia tidak pernah merasa terpaksa melakukan apapun. Ya. Adi lit lagu "Everything I Do It For You". Itulah pemimpin yang estetis. Apapun kalau itu yang diinginkan Tuhan, kulakukan dengan sukacita, kulakukan dengan cinta. Kalak si terpaksa la pernah sinkron antara apa yang dia lakukan dengan wajahnya. La nyambung ayone ras dahinne bage. E maka la menarik. Khotbah pun dia tidak dapat kita hayati. Ragu kita, dalankenna nge si khotbahken ateta. Pemimpin estetis itu indah dia. Karena tanpa beban dia, dia melakukan dengan sukacita. Dan bukan dibuat-buat. Bukan main sandiwara, itu apa adanya. Menyapa, menyentuh, dan itu kelebihan kita, ya. Zaman enda dah kam masuk robotik, ya. Tapi kelemahan robotik IT itu, satu, dia tidak pernah punya inisiatif sendiri. Dan kedua, touch-nya tidak pernah dari hati. Melayani pe ia tidak pernah dia punya hati. Tapi adi kita dapat melayani, berinisiatif. Pemimpin yang berinisiatif, pemimpin yang menyentuh dengan hati. Robot banci kita melayani paksa, ya, sada paksa melayani bas kegeluhen enda, tapi dia tidak pernah punya hati. Dan yang membuat kita hidup itu adalah cinta. Cinta itu menghidupkan, bukan mematikan. Jangan takut jatuh cinta. Bersyukurlah kita punya cinta. Yang keempat itu pastoral. Pemimpin yang pastoral itu kata-katanya selalu menyembuhkan. Kata-katanya itu membuat orang semangat. Nindu Jesus, kisah yang terjadi di Yohanes pasal yang ke-8. Bangsa si inget lit diberu si terdat erlua-lua, ya. Orang berjinah. Nina kalak Farisi, kalak si bage nina Musa, benterisa alu batu. Dirajam dengan batu. Gua nindu? Yesus hanya mengeluarkan satu kalimat, "Apai kam si la enggo erdosa, ia lebe mentersa." Nggeluh kerina kalak ndai. Kalak Farisi, guru undang-undang ndai pe rukur kerina. "Apai kam si la enggo erdosa, ia lebe mentersa." Karena ia pemimpin si mematikan. Engkai kapndu maka la mematikan? Adi kapndu tangkapna kalak si sangana berjinah, si diberu nca tangkapna. Engkai kin maka diberu nca tangkap? Berjinah me lo banci sekalak. Si dilaki engkai maka pulahina? Ah, itulah, lihat pemimpin yang model seperti Farisi. Dia mematikan, tapi Yesus kata-katanya menghidupkan. Mengayomi, kata-katanya itu mengayomi. Erbanca kalak Farisi ndai pe rukur ia kerina, "Ia, aku pe erdosa, ia, aku pe erdosa." E maka lawesen mulai bas si metuana. Engkai maka bas si metuana? Si lalana dosana. Tading diberu ndai. Ja kalak ndai kerina, bibi? Itu terjemahan aslinya bibi itu ya, gunike itu, perempuan, basi, adi bahasa aslina gunike, perempuan. Ja kalak ndai kerina, bru, cakap Karona bage, pasna situ. Ja kalak ndai kerina, bru? Enggo lawes kerina, guru. Ise pe la nalahken kam? Lang. Aku pe la kam kusalahken. Mulih kam, ula nari bahan dosa. Itulah pemimpin yang luar biasa. Lebe-lebe ne nggeluh jelma. Adi lebe-lebe kalak Farisi, mate jelma, kena rajam. Tapi lebe-lebe pemimpin yang sang hidup. Karena memang Yesus itu sang hidup. La ise pe pernah pang melasken kata-kata si belasken Jesus, "Akulah kebangkitan dan hidup." Hanya Yesus yang berani mengatakan itu. Kalimat itu hanya milik Yesus. Karena memang Dia sang Zoe, Zoe, hidup yang kekal. Pemimpin yang kita butuhkan, yang kita rindui, pemimpin yang memberi kehidupan. Tiap kita ngerana nggeluh semangat kalak. Lit kap tiap jelma ngerana kenca ia, ih, mencret kita ban. Kumat mahta tiap ia ngerana. Tiap ia ngerana ertoto kita, "Tuhan, sampati kami." Nggak pernah dirindukan orang pemimpin seperti itu. Ia sor, ban mbiar kalak sor ka ia. Yang terakhir, pemimpin yang visioner. Tidak pragmatis, tidak hedon. Pemimpin yang visioner dia ndauh kinukurina, ndauh tangkelina. La meter ban kai pe. La ia cepat muat keputusan dalam erti hal-hal prinsip. Tasak lebe. Bagi nina pepatah, kalau Anda mau membongkar satu tembok, tanya dulu, mengapa dulu tembok itu didirikan? Enda, bongkar, bongkar! Harus dulu tanya, kenapa dulu dipasang tembok di situ? Itu pemimpin yang visioner itu tetap ia ngenen dauh janah mengakar dia. Punya landasan, la ikut-ikuten. Dia visioner, dia tahu mengapa gereja seperti itu. Dengan sadar dia akan membawa seluruh domba-domba, ya, erdalan ku bas dalan kegeluhen. Sang kehidupan itu, yaitu Allah yang hidup, Allah yang kita sembah. E maka selamat kari man bandu BPMK, jadilah memiliki karakter pemimpin yang dirindukan di zaman ini, yang teologis, etis, estetis, pastoral, dan visioner. Lima karakter kepemimpinan itu harus kita miliki untuk dapat menuntun GBKP berjalan menapaki pelayanan ke depan, melala denga si mendahinta, melala denga dahin si lolo. Adi ras Tuhan kita, adi ras-ras kita sada sora, muji Tuhan, maka kerinana pasti banci sidalani alu dem kemalemen ate. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si enggo begi kami, pasu-pasu kataNdu Tuhan, gelah banci idalanken kami i bas kegeluhen kami. Si tep-tep wari kalak si megegeh rutang man si la megegeh i bas kerina dampar kegeluhen. E maka ajari kami ndalankenca, gelah kataNdu kegeluhen kami bagi Kristus si enggo mengosongken diri engkelengi kami. Kami pe la diri kami ngenca ukuri kami, tapi kami ngukuri teman kami. Seh maka alu bage teridah keleng ateNdu arah kami kerina. I bas Kristus Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka rende kita ende-enden ngaloken Kata Dibata, 432, malem kel ateta perban enggo sialoken Kata Dibata, sipengasup kita ndalanken sura-surana, sipuji Ia, KataNdu Tuhan. KataNdu Tuhan seh kal ulina. Ajarilah, Tuhan, kami ngergakenca. Ajarilah, Tuhan, kami ngertikenca. Ajarilah, Tuhan, kami ngalo. Ajarilah. Mari ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhan, si jadi Kesah Si Badia, tudur si nguda-nguda nari, so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipeken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelun ke bas ate nari-nari. Nangkih ku Surga, pergunuran kebun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, janah me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, semi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita ersikap ngendesken persembahenta, raduken si e pe maka sada kari kantong kolekteta khusus untuk United Evangelical Mission. Sanga kita ersikap maka lit Kata Dibata si jadi palas man banta i bas ngendesken persembahen enda. Palas Kata Dibata ibuat i bas Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta rende kita, Kusembah Kam, Tuhan. Mari kekelengen ni Tuhan ras kita i bas pertoton persembahen ras sapat ertoto kita. Igejap dingen ieteh kami kal, o Bapa, kerina si lit i bas kami, i bas Kam nari kap rehna. Sada begin si enggo ibereken Kam rejeki i bas tengah-tengah jabu kami, keluarga kami. Iendesken kami ku lebe-lebeNdu, o Bapa. Meherga dingen merimlah man baNdu, anem gia labo asa kai beliganna, Tuhan. Tapi endam pusuh kami mere alu keriahen ukur ku lebe-lebeNdu, janah erguna i bas pembarken beritaNdu si meriah i babo doni enda. TambahiNdu ras rejeki tengah-tengah kegeluhen kami, gelah wari si reh, reh beluhna kami mereken si metunggung ku Kam. Terlebih geluh kami jadi persembahen si nggeluh man baNdu. Arah pengerana, arah perukuren, arah perbahanen kami, kerina tama pujin man gelarNdu si badia. Bapa si ni Surga, ertoto kami ku Kam. E me kerna sada minggu enggo temani Kam kami, sada minggu ku lebe pe temani kami kerina, o Bapa. SerayanNdu kerinana, pandita kami, pertua diaken emeritus, guru KKR, pengurus PJJ, pengurus kategorial Moria, Mamre, Permata, KKR Saitun, ras kerina anak-anakNdu i bas runggun enda. Kam si masu-masusa kami kerina, raduken kami kerina pe serayanNdu, bage pe ras kerina kami si banci pulung i bas kesempaten enda. Sada minggu ku lebe pe temani pasu-pasu kami kerina, ras isi jabu kami, sehat mejuah-juah kami bas Kam, janah ngasup kami mpermuliaken Kam arah kerina kegeluhen kami. Ertoto pe kami nandangi kerina si melayani i bas minggu enda, pertua diaken kami, bage pe si ngalo-ngalo, liturgis, pengkhotbah, bage pe si nikapken IT man kami, rikut pe ras PowerPoint i bas kebaktin kami, song leader, organis, ras kerina si muat bagin kolektan, si nehken momo ras nikapkenca kerina, Tuhan. Gereja enda enggo mehuli perdalinen pelayanen kami, ermulia Kam, dingen malem ate kami, banci kami iatanken Tuhan, muat bagin i bas pelayanen enda. Bapa, bage pe ertoto kami nandangi kerina program subuk i bas persekutuan, bage pe i bas diakonia ras i bas kesaksian. I bas tengah-tengah gerejaNdu i jenda erdalan kerina alu mehuli, bas sada minggu ku lebe pe, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina program-program kerja si enggo iaturken. Rikut pe, o Bapa, ertoto kami i bas kesempaten enda nandangi pelantiken Badan Pekerja Majelis Klasis si kentisik nari bakal ilakoken, o Tuhan. Enda pe erdahin Kam, pasu-pasuNdu, Bapa, gelah kemahenNdu si iendeskenNdu dahin man bana i bas kesempaten wari si sendah enda, gelah ia pe tetap nggeluh i bas kerembaken ras Kam, nggeluh i bas kataNdu, janah ia pe tuhu-tuhu, Tuhan, ersada arih guna melayani Tuhan, janah sepengodak-sepengole i bas kerina si mehuli, guna banci memajuken pelayanen i bas belang-belang klasis kami Bekasi Denpasar enda. Bapa si ni Surga, sekalak-sekalak pe kami ertoto i bas pusuh kami nari. Mari bas pusuhta nari sisehken sapatta man Tuhan i bas kesempaten enda. Bapa si ni Surga, kerina persembahen si enggo endesken kami pe alu erbage-bage bentuk, erbage-bage cara, i bas tengah-tengah gerejandu ras erbage-bage keperlun pelayanen, pasu-pasundu kerina. Janah adi lit si sakit, Tuhan, subuk i rumah, ntah i rumah sakit, ntah i japa pe, kerina kami, Tuhan, ertoto, berendu kesehaten man kerina kekelengen kami si sakit paksa genduari, gelah banci sehat ia i bas keleng ate Tuhan si seh man bana. Bagem Bapa, kerina persembahen syafaat isi pusuh kami, penangkih kami ku lebe-lebendu, i bas sada gelar Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Seh kita ku bas sada pujin i bas Pandita Seklasis Bekasi Denpasar nari, alu judul Kam Pengarapen. Terpujilah Tuhan arah ende-enden kekelengenta kerina, Pandita se-Klasis Bekasi Denpasar. Seh paksana kita ngelakoken pelantiken Badan Pekerja Majelis Klasis i bas keputusen Sidang Majelis Klasis Bekasi Denpasar tanggal 20, 21 Juni 2025, maka enggo terpilih Badan Pekerja Majelis Klasis janah paksa enda me ilantik, janah idilo kami kam ku lebe rikutken uruten gelar si singetken i bas kesempaten enda. Si pemena Pendeta Jenny Epa Karo Sekali, Master Ministry, sebagai Ketua Badan Pekerja Majelis Klasis. Si peduaken Pendeta Larena Beru Sinuhaji, Master Teologi, sebagai Wakil Ketua Badan Pekerja Majelis Klasis. Si peteluken Pendeta Elba Pranata Barus, Sarjana Teologi, sebagai Sekretaris Badan Pekerja Majelis Klasis. Si peempatken Pertua Ngatasi Tarigan sebagai Wakil Sekretaris. Si pelimaken Diaken Hendra Sembiring sebagai Bendahara Badan Pekerja Majelis periode 2025 seh 2030. Man bandu si terpilih jadi Badan Pekerja Majelis Klasis Bekasi Denpasar, begiken kam lebe Kata Dibata kerna dahin e. Si pemena, jagai dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusina. Si peduaken, ola meganjang ukurndu, ola erpenalem pe man kebayaken si la erketentun, tapi erpenalemlah i bas Dibata si mereken man banta kai si perluken i bas geluhta. Si peteluken, si erdahin Dibata, erdahin ia alu kinibujuren, alu kiniulin, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate saber, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Si peempatken, dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si ni Surga. Janah i bas dahin e atan pe, dahin si enggo itetapken man Badan Pekerja Majelis Klasis GBKP, si pemena, ndalanken dahin kesaksin, persadan ras pelayanen i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan ras masyarakat. Si peduaken, ertanggung jawab ndahiken dahin si niendesken Sinode GBKP ras Sidang Majelis Klasis GBKP Bekasi Denpasar. Dage, enggo ibegi kam Kata Dibata kerna dahin si niendesken man bandu. Cidahken dage pertutus atendu ngalokenca dahin enda. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. I bas gelar Sidang Majelis Klasis GBKP Bekasi Denpasar, ilantik me kam jadi Badan Pekerja Majelis Klasis Bekasi Denpasar, si Pendeta Jenny Epa Karo Sekali, Master Ministry, sebagai Ketua, si Pendeta Larena Beru Sinuhaji, Master Teologi, sebagai Wakil Ketua, si Pendeta Elba Pranata Barus, Sarjana Teologi, sebagai Sekretaris Majelis Klasis, si Pertua Ngatasi Tarigan sebagai Wakil Sekretaris Klasis, si Diaken Hendra Sembiring sebagai Bendahara Majelis Klasis. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Amin. Genduari ngala kam kempak perpulungenta. O senina ras turang, alokenlah Badan Pekerja Majelis Klasis Bekasi Denpasar, dingen itotoken kam ia gelah megegeh ras mbiar ia ndahiken dahin Dibata. Dibata i bas ndahiken dahinNa. Mari ras kita rende i bas 297 bait si pemena saja. O Bapa, enggo iberekenNdu gegehndu man anakNdu limana, si enggo pilih Kam jadi Badan Pekerja Majelis Klasis Bekasi Denpasar, periode 2025-2030. Bere Kam KesahNdu si Badia ringan lalap bas pusuhna. Ngajari ia nggeluh sue ras kepentarenndu. Bere Kam ia ngasup mbabai klasis enda rikutken kataNdu, rikutken keputusen-keputusen gerejaNdu, gelah ratur dingen mehuli perdalinenna, erkemalangen kerina kami nandangi Kam. BereNdu kinirsadan arih, kinirsadan ukur i bas pusuhna, Tuhan. Sepengodak, sepengole ia, guna ndalini wari-wari pelayanenna i teruh keleng ateNdu. Bereken maka arah ia reh teremna kalak nandai Kam. Melala denga perpulungen si langa pantek i bas belang-belang klasis Bekasi Denpasar. Nterem denga anak-anakNdu tertima tertulih nandangi Berita Si Meriah. Bahan maka mejingkat kerina nahena, nehken Berita Si Meriah ku belang-belang wilayah pelayanan Bekasi Denpasar enda. BerekenNdu man kerina runggun-runggun si lit i bas kepkepenna pe. Banci sepengodak-sepengole ia, Tuhan, ngayuken kerina dahin si iampeken ku bas tengah-tengah kegeluhenna. Bagendam ras kerina keluargana pe, pendampingna Nora ras Naras ras anak-anak i tengah-tengah jabu. Banci pe ia, Tuhan, sada pusuhna ras sikeleng-kelengen, sitatang-tatangen i bas ia ndahiken dahin enda. I bas Kristus Jesus ipindo kami man baNdu. Amin. Banci kam kundul. Seh paksana kita ersikap guna ngendesken persembahen khusus i bas pelantiken Badan Pekerja Majelis Klasis. Ibenaken kari lebe kekelengenta si ilantik, BPMK, bage pe ras kerina kita perpulungen. Tupung siendesken persembahen khusus enda, mari ras kita rende 434 sibenaken bait si pemena. Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah mi tetap ngasup nare man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen ate dungena, bagelah akapNdu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah mi tetap ngasup nare man Tuhan. Aloken min dage, o pengendah metunggu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelangi, tetap ngasup mere man Tuhan. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gerjapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna dalani wari-wari si rehna bas tan Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka pengendah metunggu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelangi, tetap ngasup mere man Tuhan. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata, mari ras kita tedis kerinana. Dibata Bapa si mereken kegeluhen alu nepa doni ras kerina isina, jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehndu arah Kesah Si Badia. Uga dage nindu selaku anak-anak Dibata? Ngergaken kegeluhen si enggo iberekenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenndu si enggo ituduhkenndu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap tek makeken kepentaren si enggo ijujurkenndu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende. Sibenaken i bas 2 siwah 6, sara medley kari si endeken piga-piga ende-enden. Yesus Tuhanku, ku ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, badia min kinirajanNdu, min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si enda. Alai min salah kami, bagi me kami salah kalak empak. Ola min kami bahan bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sabap Kam si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia, jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluhlah ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta wari enda enggo dung alu mehuli, terpuji gelar Tuhan. Mari kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken secara pribadi. Paksa teneng enggo dung. Ya, banci kita salam-salamen ras kundul ulihi. Puji Tuhan. Puji Tuhan, wari enda enggo banci siikuti ibadah UEM ras pelantiken BPMK Klasis Bekasi Denpasar si mbaru. Terpujilah gelar Tuhan. E maka, genduari man kam BPMK Bekasi Denpasar, iserahken kami guna ngaturken acara selanjutna. Tapi sope denga si e, ipindo kami man Pertua Emeritus kami, Bapak Angeli, guna ngaturken foto bersama. Ya, bujur man bandu diaken kami. Jadi meriah ukurta i bas kesempatan enda, banci kita pulung guna ras-ras kebaktin tengah-tengah gerejanta, rikut ras piga-piga panditanta, baik i bas Moderamen nari, bage pe sekaligus bas Klasis Bekasi Denpasar. Periode 2020-2025, bage pe man kekelengen kami si enggo terpilih nderbih untuk periode 2025-2030. Ma bage, Pendeta? Ya. Jadi, aturken kami me enda sesen foto man banta kerina sope kari endesken mi enda ku BPMK, sekretaris BPMK si lama guna ngaturken kari waktunta. E maka, pelebe, mari kam kekelengen kami si mewakili Moderamen, kekelengen kami, Pendeta Bangun Mergana, senina kami, ku lebe kam, rikut ras BPMK periode 2020-2025, kam lebe foto bersama, dung kari si e maka ikut BPMK periode 25-30. Dung kari si e maka iterusken kari ras kerina kam kekelengen kami pandita-pandita se-Klasis Bekasi Denpasar, jenari maka rikut ka kari ras Pertua Diaken Emeritus si lit i bas ingan enda. Jadi kam pengurus BPMK periode 2020-2025 ras panditata i bas Modern nari. Apai denga kam? Ya, sentabi pendeta kami, Pendeta Erlikasna, mari ku lebe kam. Ya, dung si e ersikap kam BPMK si mbaru ilantik ndai, sekaligus kam kari foto. Ya, ula ndia kam lebe kundul, sekaligus lebe, ya, ras BPMK si mbaru ilantik, mari ku lebe kam. Tolong ambil dulu dah itunya. Tarik dulu. Ya, ya. Ya. Ya, dung si e maka kerina kam kekelengen kami, pandita-pandita kami kerina. Ula kam sitading-tading, ku lebe kam kerina. Kam kekelengen kami, pandita se-Klasis Bekasi Denpasar, dung si enda ras kam kerina foto. Enggo? Ya. Dung si e kari maka kerina kita pertua diaken se-Klasis Bekasi Denpasar rikut ras emeritus. Kerina si e pendeta-pendeta lebe ya, pendeta-pendeta lebe kerina. Dung si e kari maka ras pertua diaken. Terakhir kari panditanta mewakili Moderamen ras kekelengenta si terpilih bas BPMK si mbaru enda kari terakhir. Sebagian kam pindah ku jenda, ya. Ya, lit denga kam pandita kami, ula kam sitading-tading, kerina pendeta si tergabung dalam Klasis Bekasi Denpasar, mari ku jenda kam kerina. Kenca si e ersikap kita pertua diaken ras emeritus se-Klasis Bekasi Denpasar, ntah pe si lit i bas ingan si deban nari. Sekali nari. Ya. Iya. Luar biasa. Iya, Pertua Diaken Emeritus kerina ula kita tading-tading, se-Klasis Bekasi Denpasar, rikut ras Pertua Diaken Emeritus si reh bas gereja di luar Bekasi Denpasar. Mari, ku lebe kita kerina, ula kita tading-tading. Ras panditanta kerina. Ayo, mari, cari posisi. Iya, iya, silakan cari posisi. Ya, si nguda denga arah lebe kam nina, ya. Ya, ula kita tading-tading, mari. Ku lebe kita kerina, pertua, diaken, ras emeritus, se-Klasis Bekasi Denpasar, bage pe kerina si reh i bas ingan si deban nari, ras kerina kita pulung jenda, mari. Ya. Enggo, e maka tading kam pengurus BPMK si mbaru. Peserta sidang, ya. Kerina kam peserta sidang, maju kam ku lebe. Kerina kam peserta sidang, sekali nari ku lebe kam, ula tading-tading. Ya, yang peserta sidang, kam peserta sidang masuk. Kam peserta sidang toh, masuk. Kemarin dah. Ya, peserta sidang Klasis Bekasi Denpasar si enggo berlalu 2 hari yang lalu mulai. Ya, masih ada? Sudah? Ya. Awas kam, awas kena. Awas kena, awas kena, foto ini, nah. Ya, Mama Ketsi masuk, nda ikut kemarin. Ya, luar biasa, Klasis Bekasi Denpasar. Puji Tuhan. Ya, banci kam kundul kecuali BPMK si baru ilantik ras mewakili moderamenta, tading kam lebe, terakhir kam foto. Ya. Si gundari giliran foto MK, pengurus BPMK Klasis si mbaru, ras panditata si mewakili moderamen nari. Nce dung kari si enda, iendesken kami me mik enda man bandu kekelengen kami, Sekretaris Klasis Bekasi Denpasar periode 2020-2025. GBKP si malem enda, sekerian turang senina. kal teremna jelmana. Ya. Jogja, Jogja, masuk semua, Jogja, Jogja, masuk, masuk, Jogja. Ngerana, lit ka deban dekah lanai jumpa, lanai tehna tuturna. E maka lawes kal gia kita, nadingken taneh Karo si malem. Ula lupaken GBKP enda, e me banci kepenta. Ula lupaken GBKP enda. Ya, e maka genduari tading BPM Kasih Baru ras pendeta mewakili Moderamenta. Asa bancina ula ndai lebe kita mulih, sebab enggo isikapken makan siang bersama man banta kerina. E maka kundul kita lebe, sekali kita maka sisalam-salamen. Yang baru yang belum foto ini, yang baru. Ya, makanya foto sekali lagi, baru sini, sini, foto dulu sekali lagi. Jangan makan. GBKP si malem enda, sekaliana turang senina. Ku ja pe kita lawes ringan. BPMK yang baru, yang sekarang foto. Nanti salaman, Bu, nanti ada salaman nanti sesennya. Sekel ngeremna jelmana, la lit si metuda ngerana. Lit ka deban dekah lanai jumpa, lanai tehna tuturna. E maka lawes kal gia kita, nadingken taneh Karo si malem. Dung foto bersama enda, maka endesken kami me enda man kam kekelengen kami, Sekretaris Klasis periode 2020-2025 guna ngaturken acaranta. Ula lupaken GBKP enda, amin perdalanta gia mbelang, labo perkade-kadenta sirang, nande bapa turang. Ula lupaken GBKP. Ya, man bandu pendeta kami, Pendeta Man bandu pendeta kami, Pendeta Erli Kasna, mari endesken kami me enda, gelah aturken acaranta. Ya, man banta peserta sidang si mehamat, si hadir denga i bas lingkungan gereja enda, mari bengket kita gelah si masuki penutupen persidangenta. Peserta persidangan Klasis Bekasi Denpasar si mehamat, mari ku bas gereja enda kita, gelahna si bengketi me acara penutupen persidangenta. Ipebetehken kami man banta kerina peserta sidang Majelis Klasis 18-ken Klasis Bekasi Denpasar, si lit kita i darat ruangan enda, bengket kita ku bas ruangan enda, gelahna si masuki bagian terakhir bas acara persidangenta, e maka penutupen persidangan. Kerina kita peserta utusan kategorial si banci denga hadir bas gereja enda, bengket kita ku bas gereja enda, gelahna si masuki acara penutupen persidangenta. Ya, mari kita kerina peserta sidang Majelis Klasis Bekasi Denpasar si pe-18-ken, bengket kita mulihi ku ruangan enda, gelahna kentisik lebe kita ngelakoken penutupen persidangan. Mari ku bagas kam lebe. Ya, acara penutupenta i bas wari sendah enda, silakoken kari piga-piga, silakoken kari piga-piga, nehken kata sambutan, ipeseh kami lebe uruten acarana. Si pertama kari lebe, kesan ras pesan i bas Enda lebe uruten acarana gelahna ipebetehken kami man banta. Si pertama lebe kari kesan ras pesan dalam rangka persidangenta enda ipindoken kami bas dua runggun nari bagi biasana, e maka runggun Yogyakarta bage pe runggun Graha Harapan. Bage pe kari, ipindoken kami ka kesan ras pesan i bas kategorial Klasis Bekasi Denpasar. Kam si hadir denga i bas kesempatan enda, kerina kam BP kategorial ku lebe kari kam, arih kam, sekalak kam si ngerana kari. Sebab i bas periode enda pe akap kami enda nari ka nge kari kesempatan ngenca man BP kategorial si genduari enda guna ngikuti persidangan. Bage pe iterusi kari, kata sambuten i bas Sekretaris Umum Modramenta, Pendeta Junus Mangun, bage pe kari ilanjutken ku bas kata sambuten ras pengataken bujur i bas BPMK 2020 ras seh 2025, bage pe kenca dung kari nehken kata sambuten e, ilakoken me kari penyerahan palu sidang, e maka ilebuhken kami me kari BPMK terpilih periode 2025-2030 ku lebe enda. E makana BPMK terpilih periode 2025-2030 kari mbuka, enca enggo njemak palu persidangan, ibuka ntah pe icabut me kari skorsing persidangan, Janah sekaligus kari i bas kesempatan enda kam ka kari langsung ketuk palu guna penutupen persidangan. Buka dan tutup. Cabut skorsing, kam nanti yang cabut skorsingnya, baru nanti setelah kam cabut, kam langsung tutup lagi. Nanti, begitu nanti prosesnya ya. Nanti kami pandu. E maka, kenca si e me kari makana si tutup perjumpanta enda alu doa penutup ras doa makan siang bersama bage pe notoken perpulihta kerina ku rumahta, ku runggun-runggunta sekala-sekala. Enda me rangkaian acara i bas penutupen sidang Majelis Klasis 18-ken GBKP Klasis Bekasi Denpasar i bas paksa enda. E maka, kentisik Siti Michael, pendetata duana, guna banci bergabung ras kita i bas ruangan enda. Enggo? Ya. E maka, kenapa? dulu, masuk dulu. Pulang kamar. Ganti pakaian. Ini dalam rangkaian persidangan, kan cabut dulu skor ini. Hari kalau udah tutup sana. Adi bage langsung bereken, siserahken dulu adi bage. Gak adi bage kin. Nanti kita pimpinan sidang, Bang. Dulu kita pimpinan sidang. Kan udah dilantik. Nanti ada acara nanti. Gelah serah terima palu saja man kami ku jari. Gelah lanjutnya enggo bukan skorsing sidang, Kak. Jenari kari langsung pada telba maba acara. Iyalah. Gelah terus kari penutupen kari. Artinya ngogiken acara saja. Kan udah dibawa tadi, Kak. Lang lagu alih di sini mi. Tulis-tulis ini, nah. Oke, pergi saja ya. Oke, goyang. Bukan lalu sidang tah. Mari, Jup. Jup, sini palunya deh. Ya. Ya. E maka, acara pertama si bahan lebe penyerahan palu sidang. E maka, man bandu kam, BPMK terpilih ku lebe enda kam, gelahna banci iendesken kami palu sidang enda, gelahna seterusna kam babai penutupen persidangenta. Ya. Ya, Salom, mejuah-juah man banta kerina. Bujur ninta man Tuhan, sebab kebaktin mingguta sekaligus pelantiken BPMK-nta periode 2025 seh 2030 enggo erdalan alu mehuli. Maka bas kesempatan enda, iendesken kami me palu persidangen, tanda pengendesen pelayanen i bas BPMK periode 2020-2025 ku BPMK periode 2025-2030, guna selanjutna nerusi estafet pelayanen i bas klasista Bekasi Denpasar. Jadi kami ngataken bujur man Tuhan, i bas proses pelayanen lebih kurang 4 tahun i bas klasis enda, i bas penumpak-numpakndu kerina. Maka endesken kami palu persidangen enda, gelah persidangenta SMK si pe-18-ken enda iterusi BPMK-nta si mbaru. Maka endesken kami me palu persidangen enda gelah banci kari bukandu cabut skor sekaligus kari penutupen persidangenta. Oke, ya, sip. Selamat bertugas, selamat bekerja, Tuhan berkati. Layani. Tuhan berkati. Salah dari bagi. Peserta sidang si mehamat. Oh, lit denga si foto. Enggak. Peserta sidang si mehamat, bujur ninta man Tuhan, sebab enggo banci perdalanen kerina kebaktinta rikut ras pelantiken BPMK periode 2025 seh 2030 banci erdalan alu mehuli. Lit denga piga-piga bagin acaranta, seh kari ku bas penutupen sidang majelis klasista pe-18-ken enda, ya. E maka, guna ngelanjutken acaranta, Icabut kami me skorsing sidang i bas kesempaten enda. Enggo ndekah sala njemak palu. Icabut kami me skorsing persidangenta guna nerusken piga-piga acaranta. Bujur man banta kerina, e maka guna nerusi acaranta iendesken kami man sekretaris guna ngaturken perdalanen acaranta berikutna. Bujur. Ia, bujur, terpuji gelar Tuhan, peserta sidang majelis klasis si kelengi Tuhan. Sope kita seh kari ku bas penutupen lit piga-piga cara guna siterusken i bas acara SMK-nta enda. Si pemena lebe, nehken kesan ras pesan i bas Runggun Yogyakarta, bage pe ras Runggun Geraha Harapen. Mari ku lebe enda kam, kekelengen kami serayan Tuhan, i bas Runggun Yogyakarta nari bage pe Runggun Geraha Harapen, guna nehken kesan ras pesanndu. E maka kenca dung kari enda ersikap-sikap man bandu kerina unit pelayanan ras kategorial i tengah-tengah Klasis Bekasi Denpasar. Man bandu kekelengen kami i bas Runggun Yogyakarta nari, Lalah tuan rumah enggo mulih, he, gua kene. Kak, pesan-pesan dari Runggun Yogyakarta, mari. Si pemena lebe endesken kami man bandu i bas Runggun Yogyakarta, e maka umputi mama kami kari i bas Runggun Geraha Harapan. Mari man banta BPMR, ku lebe kita. Adi lit denga kita jenda, mari. Oh. Iya, mari. Abang tadi di belakang ya? Ya udah. Iya. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat Minggu. Selamat ngaloken kepengurusen si mbaru man bandu BPMK si mbaru. Selamat ka man banta kerina, khususna man bandu peserta si ras denga kita i jenda, i bas peserta sidang majelis klasis tahun enda i Yogyakarta. Malem ate kami, i bas wari enda perban perkuah ate Dibata, terpuji gelar Tuhan, banci Yogyakarta jadi ingan SMK, terus ka kita pelantiken BPMK si mbaru i bas gedung gereja kekelengenta si nikelengi kita GBKP Yogyakarta enda. Kami mewakili Runggun Yogyakarta, baik jemaat ras majelis, ngataken bujur man banta kerina i bas keriahen ukurta, ikut i bas ibadah wari enda. Bage pe ngataken bujur kami man bandu BPMK si periode si sebelumna, i bas pengarak-ngarakndu kami ngejapken uga keleng atendu man kami GBKP Yogyakarta, terlebih i bas masa-masa kami penggalangan dana guna gedung gereja si mbaru. Bage pe kami ikut ermeriah ukur i bas kinirsadanta, perkade-kadenta, si keleng-kelengen sada ras si debanna, terlebih kami GBKP Yogyakarta i bas ingan si ndauh, nehken ibadah wari enda, kiranya, bahasa Karonya kiranya. Kiranya menjadi berkat. Mulih pe kita mejuah-juah, sebab reh pe kita ku ingan enda mejuah-juah. Simpar pasu-pasu Dibata man banta kerina. Bage pe ntah lit anak-anakta si berkuliah i bas ingan enda, bas jemaatta. La kebiaren, sebab i bas ingan enda kami bapa ras nandena i jenda. Bage pe ngataken bujur kami man bandu, alumni-alumni Jogja si enggo muat bagin i bas mensupport GBKP Jogja sedekah enda. Bage pe kerina tim-tim si enggo imuat bagin i bas pelayanan wari enda, bage pe tep-tep ibadah, kiranya tetap semangat. Nah, enda bas kata kami mewakili GBKP Yogyakarta, simpar pasu-pasu Tuhan man banta kerina mulih i bas GBKP Yogyakarta. Bujur mejuah-juah man banta kerina. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Jadi, i jenda kami tedis, Runggun Geraha Harapen enda mewakili runggun-runggun nge kami situhuna. Sebab adi kerina kari runggun-runggun kita ngerana ngataken kesan dan pesan, la kari ta man-man, e maka kami saja mewakilisa. Ya, pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, erkiteken i ja persidangenta mulai tanggal 19 seh ku paksa enda enggo banci erdalan kerina alu mehuli, janah kemulian Tuhan tetap teridah i bas persidangenta. I bas kesempaten enda, kami pe ngataken bujur nandangi BPMK si lama, i ja kam enggo ngepkep-ngepkep Klasis Bekasi Denpasar seh ku paksa gundari enda, pengidah kami kerinana erdalan alu mehuli. Enda pe toto kami gelah Dibata si ersemulih man bandu. Ia si mberkati keluarga, kesehaten, rejeki ras pelayanenndu, gelah alu bage i bas pelayanenndu ku selanjutna bas bidang si deban pe enda ermulia gelar Tuhan. Janah si penting ka ia, emkap man kam BPMK si denga ilantik. Enda pe kami ertoto, gelahna i bas periode kepengurusen enda, enda pe banci kerina erdalan alu mehuli. Sebab tek kami Dibata enggo milih kam, pas pilihna kam si cocok i bas periode enda. Buer periode si berikutna kari mungkin kam la ka cocok je. Jadi periode gundari enda kam cocok ipilih Tuhan. Janah idah kami uga komposisi BPMK si mbaru enda, enda idah kami uga pe lajuna akan cepat. Sebab mesinna enda lit turbona, sebab lit beru Karo ketua ras wakil ketua. Jadi mesinna mesin turbo e. E maka man kam sasis ras rodana, ntegoh-ntegohlah bandu lo keri erban lajuna mesin e banci penggel sasis e ras mbisitaken rodana mekin. Tapi tek kami erkiteken pemasu-masun Dibata, Tuhan si enggo netapkenca, e maka sasis ras roda e pe tetap bagi je lalap silep. Enda me ia. Jadi, sekali nari kataken kami selamat man bandu BPMK si mbaru. Bage pe man kita kerina peserta sidang, runggun-runggun si lit i bas Klasis Bekasi Denpasar enda, enda pe ikataken kami bujur, i ja i bas kinirsadanta enggo banci sidalani kerina dahin-dahin Tuhan i bas Klasis Bekasi Denpasar enda. Sekali nari ikataken kami selamat ras mejuah-juah kita kerina, erkiteken enda kesan dan pesan, kesan kami sangat, sangat, sangat berkesan. Maka pesan kami, e me pesan, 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 pesan si mehuli man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ia, bujur man bandu i bas Runggun Yogyakarta sebagai tuan rumah bage pe perwakilen i bas runggun-runggunta si wakili i bas Runggun Geraha Harapen, Tuhan si masu-masu kam. E maka, idilo kami kam kerina kekelengen kami i bas unit pelayanen bage pe kategorial i tengah-tengah Klasis Bekasi Denpasar, lako banci nehken kata sambuten, kenca si enda kari maka endesken kami man abang kami, Sekretaris Umum Moderamen Pendeta Yunus Bangun. Mari, ku lebe enda kam i bas unit pelayanen bage pe kategorial klasis. Kerina kam sada pe la pilihi kami, mari. Ue, mo. Oh, banci ma. Ia. Kerina unit pelayanen, apai pe kam la pilihi kami, arih kam apai kam si jadi perwakilen. KKR, KKR. Apa kayak KKR? Bujur. Oh, kurang tengah ya. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, i ja bas wari si sendah, enggo ka banci kita beribadah Minggu i bas Gereja GBKP Yogyakarta enda. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah. Ya. Si nihamati kami man kam BPMK, baik si lama bage pe si ndekah, si lama bage pe si mbaru. Si nihamati kami man kam BPMR Runggun Yogyakarta. Si nihamati kami, Sekretaris Umum Moderamen, Pendeta, si mbaru juga ya, Pendeta Bangun. Bage pe si hamati kami man banta kerina, perwakilen i bas runggun-runggun, ras kerina peserta sidang, bage pe enggo kuakap piga-piga mulih me kin. Jadi, i jenda mungkin aku kari pemena, mungkin kari lit tambahan bas kategorial si deban bage pe unit. Kami bas kategorial ngataken bujur man bandu BPMK si ndekah, si enggo membimbing kami, si enggo ngajari kami, ras si mereken rusur dukungen man kami, ras kerina kegiatan-kegiatan kami, idah kami, dukungndu kal kami kerina i bas kam BPMK si ndekah. Jadi adina kami ngatakenca bahwa mehuli kerina, labo lit akap kami pandangen. Jadi kuakap kita tepuk tangan lebe man BPMK si ndekah. Si ndekah. Si ndekah denga. Jadi, igejapken kami tuhu-tuhu gua kam mendukung kerina pelayanan-pelayanan, ras idah kami pe kerjasamanta sangat luar biasa, bage pe bas kerina kategorial, bage pe unit-unit, idah kami ersada nge kita kerina me kin, labo lit kuakap kita si panjang punjuten. Jadi man kam BPMK si ndekah, sehat-sehat kam, mungkin kari lit pindah i bas runggun ntah pe klasis si deban, mungkin lit denga ka si terpilih sebagai BPMK si mbaru, sehat-sehat kam kerina ras kerina keluarga, mejuah-juah, Dibata si masu-masu pelayanenndu, ras kerina keluarga bage pe anak-anak i tengah-tengah jabu. Bage pe kami ngataken selamat man kam BPMK si mbaru. Tepuk tangan lebe kita man BPMK si mbaru. Ya. Jadi, mungkin adi kami, enggo ka kuakap keri periodisasi kami i bas sekalenda bage. Jadi, mungkin ntah ise pe pagi terpilih jadi pengurus kategorial bage pe unit-unit pelayanan, harapan kami, kami percaya, kam pasti mendukung i bas kerina kegiatan-kegiatan pelayanan. Jadi tetap semangat man kam BPMK si mbaru, mejuah-juah kam i bas ndahi-ndahin si mbaru, sehat-sehat kam kerina. Jadi, ban kami sada pantun BPMK si mbaru. Kuban, kunan lebe ya. Terakhirnya amin gitu, Kak. Enggo ka ndai kutulis, jangan ndai kuban ya. Iya. Ntah suruhndu kari ku ngerana te ku ndai. Suruh ka ngeri. Ya, ban kami sada pantun man kam BPMK si mbaru. Jalan-jalan ku Talimbaru. Baba minuman air putih ras teh susu. Selamat man kam BPMK si mbaru. Dibata si masu-masu pelayananndu. Jadi kuakap enda mungkin lit denga tambahan bas kita kategorial bage pe unit pelayanan, mungkin sekalak nari atau dua kalak nari. Sentabi sekretaris sitik nina ka tersitik-sitik kami. Jadi bujur man sekretaris Moderamen si setia nemani kita seh penghujung pelantiken i bas wari sendah. Enda merupakan sejarah si mbaru i bas klasista, ya. Jenda ka kita pelantiken tahun 2025 enda, maka selamat man kam BPMK si mbaru, man kam limana tek kami. Dibata si masu-masu dahin pelayanenndu, bage pe ras keluarga si mpar pasu-pasu Dibata man kam kerina, sebab dahin e labo dahin si menahang, tapi dahin si mberat. Tapi adi Tuhan ngampekenca tek kita, banci terdahiken kita. Jadi, enda me kuakap la gia kami lengkap situhuna anak-anakndu enda kategorial. Kami la kap lengkap kal e, Mamre ras unit lit piga-piga tading. Mamre deba enggo leben mulih. Jadi Moria, KKR, Permata pe ndai enggo leben naik kereta api. So adi kereta api, adi terlambat kita, lo ita timena melang. Gua pe tadingken nang kita. Jadi, bage pe bujur man BPMK periode 2020, 2025. Ini kutu ngataken siapa? Ya. Kuidah jah pendeta erlikasna, Bapa Bibe, pendetanta Irwanta. Engkai aku terharu? Aku dekam maka kiri kanan bendahara kalimbubu, sekretaris kalimbubu. Jadi paguh kuakap bangku bage. Jadi erkiteken BP Klasis luar biasa perhatianna man kerina kategorial ras unit seh ngasa genduari. E maka Dibata masu-masu kam bas pelayanenndu. I bas runggun ja gia kari kam toto kami, gelah i bas 2030, 2035, sepasang ka kam pagi jadi BP Klasis. Adi sada ingan bage maksudku. Bage adi sada ingan. Jadi bagenda me kuakap sitik, tek kita bage pe man runggun Yogyakarta, bujur kataken kami, man kita kerina peserta sidang si mehamat, bujur ikataken kami, i bas kerjasamanta kerina seh erdalan kerina acara persidangenta alu mehuli. Terpuji gelar Dibata. Bujur. Lit denga bas kam kategorial klasis bage pe unit pelayanan. Enggo seh cakapndu. Ya, bujur man bandu kerina, banci kam mulih ku inganndu. Oh ya, silakan. Gua belum. Selamat ya, Pendeta. Ke situ. Ya, Kak. Bujur. Bujur, Kak. Kami nanti mau foto. Boleh. Belum dapat tadi. Orang kami nggak denger. Ya, sekali nari bujur man bandu kerina kekelengen kami bas kategorial bage pe unit pelayanan klasis, e maka siumputi ku bas kata sambutan i bas Sekretaris Umum Moderamenta, waktu ras ingan ipersilaken kami man abang kami. Terpuji Tuhanta i bas kerina keleng ate ras perkuah atena, si tetap nemani kita seh paksa enda. Si hamati kami, BPMK periode 2020-2025, bage pe ras BPMK 2025-2030, radu kerina majelis runggun si hadir denga rikut kategorial, si ras denga kita setia seh paksa genduari, anem gia nterem temanta si enggo leben mulih, tapi la ngkurangi perjumpanta i bas kesempaten si meherga enda, lako nehken toto ras ucapen selamat subuk man BPMK si enggo erdahin 4 tahun i bas sada periode si enggo bentasi kita, bage pe ras BPMK si enggo ilantik i bas gelar Tuhan i bas wari si sendah. Tentu Moderamen GBKP tuhu-tuhu kal erpengarapen bagi sedekah enda nandangi kerjasama si mehuli ras BPMK Bekasi Denpasar, maka salah sada si murahna akap Moderamen arih-arih ras BPMK Bekasi Denpasar i bas periode 2020-2025 enda ndai. Maka tuhu-tuhu teridah spiritualitas ras kiniteruken ukur BPMK i bas periode si enggo erdalan enda ndai, arah ia ndahiken dahin, alu la lit i je idah kiniganjangen ukur i bas ndahiken dahin e. Tapi teridah kiniteruken ukur ras kerjasama si luar biasa i bas pengidah Moderamen nandangi kam. Labo enda perban kita petala-tala, tapi pengidah kami pe bage me situhuna bagi kerina pengakun si begi kita menaken rebih nari i bas penilaian ras evaluasi nandangi kinerja BPMK-ta si enggo erdalan i bas sada periode enda. Tentu pengarapen si bage ka nge isehken man BPMK si mbaru, tek kal kami maka kai si formasi si gundari e adalah formasi sorgawi. Artina Tuhan si merancang, labo mungkin tah pe labo lit bas kam ndube, endam temanndu ka sada periode enda, tapi endam ban Tuhan si jadi formasi BPMK, janah e di luar mungkin pikiren manusia. Alu bage maka arus siaminken gereja enda Jesus punana, janah Kesah Si Badia me si ngajari kita kerina erdahin. Arapen kami pe Moderamen tentu tetap kam jadi partner man Moderamen. Sebab Moderamen representasi GBKP, se-GBKP. Ula idahndu GBKP terjeng runggun si lit bas Bekasi Denpasar. Idahndulah lit si lebo-lebo, lit Rumah Mbacang. Idahndu lit Mburidi. Idahndu lit Talun Kenas. Seh ku Lau Batu Katak. Ertina wawasen kerina kita si erdahin arus wawasen sinodal. Kita erdahin bas runggun pe bage. La pernah kita iajari ngukurken runggunta saja. La pernah kita iajari ngukurken klasista saja. Tapi GBKP ningen e 666 runggun gundari. Sada kita. Ertina jiwa sinodal e, adi ia GBKP harus melekat i bas ia. E maka iarapen Moderamen keputusen-keputusen gerejanta harus ras-ras kita njagasa. Bage maka banci perdalinen turbo nina ndai, pertuanta ndai. Lang da kam mulihi kari turbo e jadi zebra, jemjem maka mbera. Ya. Tapi adi sada kita, seri visinta bagi si enggo putusken secara sinodal, yakin kami kecepatan GBKP bukan karena kehebatan orang-orangnya berlari, tapi karena kehebatan orang-orang di dalamnya yang selalu bertelut lutut di hadapan Tuhan. Seh maka banci idahna ku ja perdalen. Kuda lebih cepat berlari dalam jalur asangken kuda itama i bas mbal-mbal si meratah. Adi kuda lit patronna, tehsa ku ja ia kiam. Tapi kuda lepasken i bas mbal-mbal, la tehsa ku ja ia kiam. Bebas memang bebas, tapi la tehsa ku ja perkiamna. Kita efektif karena ada GBKP, ada tata gereja, ada firman Tuhan. Si i ja enda me erbanca cepat kita berlari, la kita ragu perjalanen e. Bage maka arapen kami kam limana, la banci pikirenndu sebatas pikiren runggun, wawasen sebatas runggun, la banci sebatas klasis ngenca, tapi wawasen secara sinodal i bas tengah-tengah gerejanta man bandu limana. Em arapen kami tentu, janah adi enggo ndai lit pantun man si mbaru, enda pantun man si ndekah gelah ia berimbang. Oh, bage, gelah ula situalen. Enda man BPMK si enggo erdahin sedekah enda. Lawes aku ku ruah si ruku-ruku. Enda kubaba ku Sukanalu. Ntah ku ja gia kari mutasi si mbaru, Tuhan Dibata tetap si negu-negu. Bujur, mejuah-juah kita kerina, sehat, semangat tetap i bas Tuhan. Bujur, sehat kita kerina. Ia, bujur man kekelengenta, Sekretaris Umum Moderamen abang kami Pendeta Yunus Bangun, si enggo banci nehken kata sambutan man banta kerina. E maka, alu dem kehamaten idilo kami kam kekelengen kami, i bas BPMK periode 2020 seh 2025, lako banci nehken kata sambutenndu i bas paksa enda. Waktu ras kesempaten ibereken kami. Kami saja ya. Kami saja. Oh, ya. Enggo kami, Pak. Gelah kataken kami keri selamat bandu. Mama ko kak lebe ngerana, kita telu ngenca dan tersitik-sitik kita. Iya, puji Tuhan, sihamati kami kam Sekretaris Umum Moderamen Pendeta Yunus Bangun si enggo nemani kami selama enda i bas perdalanen BPMK 2020-2025. E maka sihamati kami kam Runggun Yogyakarta, si enggo nikapken ingan enda, i bas perdalanen persidangen selama kami hadir i Jogja enda. Jadi kami situhuna labo mbue ipeseh kami i bas kesempatan enda, selama, ya, kami melayani tengah-tengah Klasis Bekasi Denpasar, mungkin melala hal-hal, ya. Mungkin melala hal-hal si la bagi ukurndu, ya, khususna man bandu pengurus kategorial, bage pe unit-unit pelayanan si mungkin, gua gelarna, ya, i bas perdalanen kuangen selama kami jadi bendahara, mungkin agak bertele-tele kapndu, sebab adi lenga periksa kami bahwa betul nilaina se, ya, mungkin momon berlarut-larut, tapi i bas kesempatan enda ngataken bujur kami i bas pengertinndu, kerna hal si bage rupana, tentuna e ilakoken kami guna klasista. E maka man bandu bendara-bendara runggun, adi lit denga kam je, ya, mungkin enda pe i bas perdalanen keuangan klasista, i bas nusun anggaren, bage pe i bas nehken setoran tiap bulan, mungkin terlalu mbue akapndu, mungkin tah terlalu cerewet ras si debanna, Tapi enda pe ilakoken guna kemulian gerejata. Jadi, i bas kesempatan enda, tek kami bahwa keberhasilen perdalanen keuangan gerejanta tengah-tengah Klasis Bekasi Denpasar, enda berkat dukungenndu kerina bendahara runggun, janah i bas si enda kami ngataken bujur man bandu kerina. Tentu, bagi kai nina ndai Sekretaris Umum Modramenta, bahwa kita, ya, berusaha, ya, berusaha tetap mendukung keuangan secara sinodal. Jadi, i bas perdalanen 4 tahun kami erdahin, i bas perkunjungan pastoral kami tetap berdiskusi ras bendahara runggun bage pe BPMR. Bas sisi si apai banci denga itingkatken. Gelah alu bage, alu mbuka wawasan uga misalna gereja-gerejanta i kuta, uga pendeta-pendeta si bas daerah terpencil, arah wawasan si e, tahun demi tahun bagi enggo ilaporken bendahara erbih bahwa terjadi peningkatan. Janah kita, ya, kita sada klasis si selalu melampaui, ya, jumlah anggaran si itetapken Moderamen. La pernah kita pas 100 persen, tapi minimal 110 persen. Jadi enda tentuna berkat dukungan kerina runggun-runggun, janah pengharapan kami mungkin khusus man bandu bendahara si mbaru, luar cukup komunikasita, akap kami, ya, kai si ngelakoken kami enggo idahndu, janah e banci tingkatkenndu. Enda me si mungkin banci peseh kami, janah man bandu, teman-teman BPMK si mbaru, selamat bekerja, selamat melayani, kami tetap notoken ras i bas kesempatan adi perlu kam penampat bas kami nari, walau pe lanai kita ras je, kami siap untuk nampati. Bujur. Bujur, Ma. Ya, Pendeta. Ya, bujur bas kesempatan enda, bujur ninta man Tuhan Dibata si mereken kita kesehatan sedetik enda. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda, selamat ning kami man bandu kam BPMK si mbaru terpilih 2025-2030. Selamat melayani dengan satu hati, satu pikiran, satu jiwa, kompak dalam melayani Tuhan dan jemaat-Nya. Bage pe kami sekaligus pamit meningen secara klasis, sebagai sekretaris klasis man banta kerina i bas kesempatan enda. I bas kesalahan, kesilapan, kekurangan kami, kami ersentabi man bandu kam kerina kekelengen kami, BPMR unit kategorial, si mungkin i bas kita berkomunikasi dalam rangka kesekretariatan, banci kita mungkin, apa ya, terpancing emosi atau pe miskomunikasi. I bas kesempatan enda pe kami ersentabi man bandu kam kerina, janah ertoto kami pelayanan kita lebih baik dan lebih baik i bas wari-wari sendah enda. Bage me akap kami, tadingken kami pe kari klasis enda, sehat mejuah-juah kam kerina, tetap kita ersada i bas keleng ate, jumpa i bas acara-acara gereja pe pagi, si perkuanenlah kita ka. Nah, ula ka kita tidak saling sapa kari, ya. Tetap si perkuanen, kami pe tetap keleng ate kami Klasis Bekasi Denpasar enda, si enggo mendidik kami, si enggo ngajari kami, si enggo membentuk kami, igejapken kami menjadi pribadi yang lebih baik i bas pelayanan i bas klasis enda. E maka akap kami, kata si peseh kami man banta kerina, Dibata si masu-masu kita. Bujur. Bujur. Iya, bujur bas kesempatan enda, siamati kami kam moderamen kami, abang kami. Bage pe siamati kami kam kerina BPMR, utusen-utusen runggun ku bas SMK-nta. Bage pe man bandu kerina kekelengen kami i tengah-tengah GBKP Runggun Yogyakarta, kakak kami, Pendeta Julia, BPMR, bage pe teman-teman serayan Tuhan, ras perpulungen Tuhan si mungkin darat denga. I bas paksa enda kami ngataken selamat man bandu BPMK periode 2025-2030. Luar biasa kal kai si rancangken Tuhan nandangi klasista, maka bas wari si nderbih enggo silakoken pemilihen BPMK. Alu dem kiniraturen, maka ndai moderamenta pe ngatakenca enda BPMK sorgawi, Rancangan Tuhan si erdahin, la rancangan manusia. Maka kami percaya yang terbaik enggo bereken Tuhan ku tengah-tengah klasista, erkelangken BPMK-ta si mbaru. Janah idah kami pe bagi kata abang kami Runggun Geraha nari ndai, turbo nina, oke, pasti. Dan kami yakin, sebab kakak kami, ketua BPMK, kaya dengan pengalaman, sebab sebelumna pe enggo pa ketua BPMK Klasis Jakarta Banten, tentu pengalaman-pengalaman enda pe banci ituangken dingen iterusken bas klasista. Kakak kami Pendeta Larena pe, i bas sebelumna BPMK kang i bas Klasis Riau Sumbar, bage pe periode enda pe ras ka kita jadi BPMK, bage pe abang kami bendahara, seorang businessman yang sudah sukses dan berhasil, tentu dan dua pe kari banci tuangken kerna i bas klasista enda. Bapak Pertua Tarigan dengan kerendahan hati, pelayan yang luar biasa, melanjutkan pelayanan. Bangga kal kami i bas pelayanan enda, bicara apresiasindu pe nindu, tapi la ka bo lanjut teman-teman BPMK si banci, dandu berarti gagal nge. Hanya sekedar kata-kata penghiburan bagi kira-kira. Tapi bangga kami, apresiasindu kerna laporan pelayanan BPMK baik tahun 2025, 2024, bage pe 4 tahun, bentuk apresiasi BPMK, teman-teman kami, duana kakak kami, bapak, ipercayakenndu denga, bentuk keyakinan man kami, janah kepuasan man kami salah sada, berarti tulus kal nge penilaianndu menandangi pelayanan kami kerna apresiasi dingen mehuli nindu ndube. Jadi akap kami, pengarapen kami pe, semangat pelayanan terus man bandu abang kakak kami kerina, agi kami Elba, teman kuliah. Maka lo kari tarun kari se tertunda ka kari wisuda tagi. Leben ka kari aku wisuda dan lu. Lang leben nge kam gapa. Jadi puji Tuhan, enggo erdalan kari alu mehuli. I bas paksa enda sekali nari, ndai pe enggo sehken teman-teman BPMK bage pe konsultan keuanganta, persentabin kami. I bas 4 tahun lebih kurang pasti melala kal dinamika si enggo terjadi i bas si kerinana. Ntah sengaja ntah la gia sengaja kami, ntah salah gia penelduk kami WA umpamana si erbanca salah tafsir bage pe salah baca. Tapi akap kami kerinana guna kemulian Tuhan bage pe kinulin pelayananta. Jadi sekali nari selamat melayani BPMK kami, bujur man bandu kerina BPMR utusen runggun, bujur man bandu tim verifikasi kami, mama, bang kami duana, luar biasa kerna pendampingenndu, Bang Darius si enggo piga tahun jadi verifikasi mulai periode kami kuakap, sada tahun setengah terakhir ngenca la kam verifikasi. Bujur melala, Bang. Bage pe kerina si enggo terlibat akap kami bas pelayanan enda. Terlebih unit-unit pelayanan. Si rusur kataken kami, pemain yang tak terlihat. Bujur bas pelayananndu, ntah labo ideal kal sedekahna pelayanan ras-ras, tapi tek kami asa kemampuanta dingen kemampuanndu kerina unit pelayanan kami enggo lakokenndu alu dem kiniulin. Mudah-mudahan janah tek kami pelayanan tidak ada yang sia-sia dingen terus berlanjutlah pelayananta i bas bidang kai pe. BPMK si mbaru pe kari pasti pilihina kang kari unit-unit pelayanan yang terbaik untuk klasis kita. Pengurus kategorial kami kerinana bujur melala. I bas kerjasamata, baik si langsung kin kami ngangkatsa Saitun Klasista, KAKR, bage pe kami si ngelantik bage pe si mungkin nge-SK-ken kategorial Mamre Moria Permata. Terus kita melayani i bas kerina kesempaten si enggo ibereken Tuhan man banta. Enda si banci isehken kami enggo kap kuh ndai kerina. Sekali nari Tuhan masu-masu dingen ersentabi kami bas kerina kekurangan-kekurangan si lit i bas kami i bas periode enda. Enda me si banci isehken kami, tabi ras mejuah-juah, Tuhan masu-masu kita kerinana. Bujur. Ia, sibereken aplaus sekali nari man BPMK-nta periode 2020-2025. Bujur i bas pelayanenndu man kam orang tua kami, abang kakak kami kerina. Tuhan si masu-masu kami bas kelanjuten pelayanen si iendesken Tuhan erkelangken gerejana man bandu sekalak-sekalak. E maka, seh kita ku bas acara terakhir, e menehken kata sekaligus nutup sidang majelis klasista si pe-18-ken. Man bandu BPMK periode, man bandu, man banta, BPMK periode 2025 seh 2030, mari ku lebe enda kita. Janah endesken kami man Ketua BPMK-nta, lako nehken kata, sekaligus nutup persidangenta. Mejuah-juah, syalom man banta kerina. Puji-pujin man Tuhan si meganjangna, sebab perdalanen kerina rangkaian acara sidang majelis klasista enggo banci seh ku ujungna i bas paksena erkiteken penaruhken dingen penemani Tuhan Dibata si mada gerejanta. Lebe tentu kami ngataken bujur man bandu kam si nihamati kami, Sekum Moderamen GBKP, Pendeta Yunus Bangun, si enggo setia mendampingi perdalanen sidang majelis klasista, rikut pe seh ku ujungna enda enggo ngelakoken pelantiken BPMK periode 2025 seh 2030. Toto ras pengarapen kami tetap sehat-sehat mejuah-juah kam. Bengkila. Tuhan si masu-masu pelayanenndu lebih luar biasa. Khotbahndu pe ndai luar biasa. Janah ertambah-tambah pe kiniteken ras pengarapen kerina perpulungen rikut pe kami si lantik enda arah Kata Dibata si enggo ipesehndu. Bage pe bujur man bandu BPMK periode 2020 seh 2025, lanai terpilasi pendahinndu i bas periode aminna gia 4 tahun, tapi melala bekas si enggo idahikenndu, janah teridah tuhu perkembangan-perkembangan i tengah-tengah Klasis Bekasi Denpasar. Janah tentuna enda pe jadi usihen man kami, melala si harus iusih kami i bas kam nari BPMK periode 2020 seh 2025. I bas kemajun-kemajun si enggo idahikenndu, enda pe tentu, ya, labo kataken beban, ya, tapi, ya, adi nerusken pendahin si la terpilasi ma, mengeri nge katangku, ya. Tapi tentu Tuhan si mpengasup kami limana, tampak kami limana i bas paksa enda, idahndu gia ma. Ayo kami enda kerina penuh semangat, ya. Turbo nina ndai ketua runggun. Geraha Harapan, ya. Janah tentu Dibata tentu si mpengasup kami kerina. E maka, ndai kubegi ngerana-ngerana kam ras sekalak pertua, ketua. Janah nina pertua ndai, "Latih kal ukurku," nina ketua. "Sesekali enda nari ngengkari lebuh kalak aku ketua," nina. "Pagi lanai bo," nina. "Aku enggo terbiasa kal ngelebuh kam ketua. E maka ja pe pagi ketua," ningku. Jadi semangat tentu nerusi pelayanan man bandu kam kerina BPMK periode 2020 seh 2025, ya. I bas melala hal kari si la ieteh kami ras la iangka kami, enda pe tentu labo kam ndauh pindah. Sada kantor denga kang kita, ya. Jadi bicara nungkun pe kami pagi la ndohsa man sungkunen, ya. Bicara erlajar pe ate kami pagi, je denga nge guru. Ya. Si banci tole ngajari kami bas nerusi perdalanen pelayanen enda. Jadi kai si mehuli si enggo ibahanndu enda tentu iterusken kami dingen ilanjutken kami alu penampat Tuhan dingen dukungen kerina runggu-runggun. Bujur man bandu pe kerina unit pelayanan. Ya. Ndai kam enggo erbelas, ersada arih, ersada ukur, seh ujung pelayanan. Bicara ipilih ka pe pagi kam, ya. Umpamana, ma bage ia, ya. Enda pe tentu siap sedialah kam, sebab pelayanan e labo pernah ngadi. Ngarap kal kami bicara terpilih ka kam, ipilih ka kam jadi unit pelayanan, nerusi pelayanan bas klasis enda berdampingen ras kami, BPMK si mbaru enda, enda pe banci ka bagi ersadana arihndu ras ukurndu ras BPMK sebelumna, bage kalah pagi ras kami si mbaru enda. Ya. Serilah pengidahndu, ula kam rayo-ayo. Janah terakhir tentu bujur man bandu kam kerina runggu-runggun, peserta sidang majelis klasis, si setia denga seh ku ujung acaranta enda. Piga-piga temanta enggo lawes nadingken kita. Mulih maksudku, mulih. Uga nindu pertua? Nimai honor. Oh. Piga-piga enggo lawes mulih. Ya. E pe sitotoken gelah sehat-sehat mejuah-juah seh ku tujun, la kurang kai pe. Janah kita kerina si pulung denga i jenda alu, ya, dem kiniteruken ukur kami ngataken bujur man bandu kerina. Dukungen kam kerina runggu-runggun, rikut ras pe totondu. Enda tentu jadi gegeh man kami nerusi dahin pelayanan enda. La lit gegeh, la lit kengasupen i bas kami, tapi enggo ipercayakenndu. Ipake Dibata kam guna milih kami, mpercayaken tugas bagi nina Ketua Saitun ndai, enda labo dahin si melukah, enda dahin si berat. Enggo ipercayakenndu kami guna mengemban estafet pelayanan i bas klasis enda 5 tahun ke depan. Janah labo melukah, labo gampang. Tapi i bas si mberat e pe adi siras-rasken, jadi menahang dingen ngasup kami ndalanisa. Bagem akap kami si banci peseh kami bujur man Runggun Jogja. Pendeta Julia, si enggo ngalo-ngalo kita, ya, lengkap kerina, ya, lenga man enggo sikap, ya, cimpa, teh susu, ya, air, es buah, ya. salak, ya. Kentisik nari man ka kita ntah kai gia menuna, ya. Enggo sikapken BPMK, ya. Dung pe kari kita man, lit ka nge, mungkin, mungkin nge. Luahta sekalak sikapken Jogja enda. Mungkin nge kata aku, ya. Jadi, bas keriahen ukurndu, uga mecihona ayondu ngalo-ngalo kami kerina peserta sidang majelis klasis, Dibatalah si ersimulih. Tambah-tambah luar biasa Yogyakarta enda reh majuna, reh berkembangna pelayanan i tengah-tengah runggun enda. Janah adi enggo 2,8 M, ya, bas tahun si reh mungkin enggo ka beda suasanana, sebab enggo terjadi ka pembangunan si luar biasa i bas ingan enda. Jadi, bagem kata si banci peseh kami, sebab enggo kuit sekretaris ka aku, ula ndekahsa nina. E maka ban benaken KAKR ndai pantun. Ya. Kuban ka pantunna. Rempet-rempet je. Kabanjahe nari ku Jakarta. Ise ku montra menta. Terus lanjut ku Yogyakarta. Ertoto kita man Tuhan Dibata. Gelahna Klasis Bekasi Denpasar enda tetap ersada min arihta. Tuhan si masu-masu, sehat-sehat mejuah-juah kita nadingken kota Jogja enda. Aminna gia Jogja enda labo pernah terlupaken. Janah mulih kita mejuah-juah, Tuhan Dibata si naruhken kita seh ku runggun-runggunta alu la kurang kai pe. Jadi, sekaligus tentu, ya. Sekaligus tentu, i bas pengarapen nandangi Tuhan si mada gereja, si terusi me dahin pelayanan i tengah-tengah Klasis Bekasi Denpasar enda alu gegeh penaruhken Kesah Si Badia. Janah si dungi me sidang majelis klasista pe-18-ken enda. Tepat jam 12. Lewat 12. Itutup kami me persidangenta enda i bas gelar Dibata Bapa, Anakna Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Bujur man banta kerina, iulihken kami man sekretaris. Ia, bujur man banta kerina, terpuji gelar Tuhan. Maka i bas paksa enda enggo banci erdalan kerina acaranta, janah sidang majelis klasista pe-18-ken pe enggo banci situtup i bas wari enda. I bas paksana kari bicara sirang gia kita, Tuhan nemani engkawali kita, juah-juah kita kerina seh ku inganta sekalak-sekalak, Dibata tetap si mperlengkapi kita i bas nerusken dahin-dahin pelayanenta. E maka guna nutup perjumpanta paksa enda, ipindo kami kakak kami, Pendeta Julia, lako erban pertoton sekaligus toto man. Ya, ntah arah ja gia kita kari man, kam ngatakenca, Kak, sebab kami la ngataken kami. Ya, jadi untuk sekalenda diskon, jenda kita lebe man, me bage. La darat, biasana darat man. Ya, jadi ope denga kita mulih mejuah-juah kerina, mari sialoken pangan ras inemen enda ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si Mada Kuasa bas geluh kami, malem ate kami, wari enda simpar pasu-pasu Tuhan. Baik ibadah kami, Kata Dibata si enggo aloken kami arah sekum, moderamen, malem ate kami, besur kami alu kataNdu, janah tuhu-tuhu tergejap turah erbuah kiniteken arah kata Dibata. Terpujilah gelarNdu. Endesken kami pe moderamen kami ras BPMK si ndekah, radu ras kerina teman-teman sepelayanen, ras majelis, i bas ia mulih kari, ntah kedun, i bas perdalinen, Kam si ngkawali. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, enggo ka iban pelantiken BPMK si mbaru wari enda, enda pe terpuji-pujilah gelarNdu. Malem ate kami kerina ras jemaat, khususna pe seklasis Bekasi Denpasar. Idah kami kiniteken si turah erbuah i tengah-tengah pelayanen, ilanjutken i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Seh sura-suraNdu man kami kerina i bas klasis kami. Secara khusus pe ertoto kami kerna kekelengen Tuhan i tengah-tengah klasis kami, malem ate kami tergejap si kade-kaden, perkade-kaden kami tergejap kekeluargaan si kental i tengah-tengah klasis kami. Katawari paksa pe kami jumpa, meriah ukur kami, tuhu-tuhu tergejap maler pasu-pasu Tuhan. Seh maka kerina kami ergiah-giah i bas kerina perjumpan-perjumpan, tergejap kami i bas Tuhan si keleng-kelengen, janah meriah rusur akap kami jumpa i bas Kam. Tuhan, bage pe enggo sikap pangan ras inemen i bas si enggo isikapken, baik bas Majelis Klasis Bekasi Denpasar radu ras GBKP Yogyakarta bekerja sama, enda kerina tuhu-tuhu maba pasu-pasu man kami kerina. Radu ras kerina jemaat pe ikut man ras kami. Bage pe, i bas wari enda, i bas nakan ras inemen si kentisik nari, ialoken kami tama gegeh daging kula man kami kerina. Kerina tan-tan si enggo muat bagin, bage pe donatur-donatur si muat bagin i bas nehken, mengadaken enda kerina, Kam masu-masu. Terpujilah gelarNdu. Enda toto kami, ialoken kami pangan ras inemen enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Selamat makan, sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina. Ada panggang, ada saksang. Boleh dipilih yang panggang atau yang lomo-lomo. Lomo-lomo atau kari adi lit spesialna bagi-bagi. Atau. Ya. Sinen kari lebe, adi lebih kari banci dua. Oh. Omnivora plus nina pendeta. Enggo melekat. Ya. Man pendeta enta pilih yang mana? Mau panggang atau lomo-lomo? Ini panggang. Oh ya, panggang aja. Satu lomo-lomo ambil. Ada. Panggang. Ada lomo-lomo juga kita kasih.